agendera gutwitiriare nasi bali barware tagendera kubarwanirira egeko gararitukuliare igonga tigatua kerenya sai ngambu yamano guikaritukeliga abange batagete guikaritukeli kurende asengencho yogwanja kwa manene nyasaye mbaigeti asengencho merobulyo ya nyasaye igonga kugoikiriri tukeliga lyo mwalyo kabisa lyo mwaka bw'ikiri 2020 noyomo no bwate sababu yokogoka yogwakera nyasaye ngambu yamano akurindira umwaka mugima ekaroto ikiriri tukeliga tuguce gutambuka wika umwaka bw'ikiri 2022 igoti gatogoke mancho muligereria akera nyasaye ngambu yamano kuruga igasi studio inchenoyo minto Brighton Makori pamoja ni producer ito John Kibati etoko kwani ngabwa kirebuya nyasaye na wanjete na hande karibu kigima nje nigo nkoro kwa Sara Nyarangi Ontita nanje bena botamberia ne Brighton Makori tokoreri bagiriria ben litukoria Ijumaa togukwariania asomero biruitu bwensakia inyona litukoria lere ko free Friday ese totari kokora mangana manke kiaro je twakore ko Jumatatu Jumanne Jumatano Alhamisi akirero tokoire bintongora erinde Nitora soego chiase weekend ko mwanju muriga ando sanso verde to gari bagiria bene ko kwarigani ke to tegere chinsa ma te bano tori guriro kata lituko ni to tegere chinsa chinke sana to gutambuka ko chiase umwaka bujiri ne merongevere nevere iyo ni to gutabanya sa chinsa to tegere ti anyaraka go to anchira to gutambuka umwaka yo na gaso umwaka bujiri ne merongevere nevere na bange baganiti kororo umwaka bujiri ne merongevere nevere kolende tinyari kaneti ginya sa into to iri bagaria bene uchikorro mwaka 2022 kuni otogotana nyasaye tigabe na intwe anda tugitere tunya tugutacha umwaka chinse gitutigarte tiganya sa tubwire tunya tugutacha umwaka w'ijirwe ne meronkebe nebere meto mwaka w'ijirwe wa 2022 no kagiri gutwara mangana manga sense yeito ya Kenya anene kreto gutwara mangana siasa kreto goso sobo chorio wonne unyure ne miaka 5 yari se tokorobo chorio wonne ande amatem gujaro korwa se school Asiji skuru jeito unyurumna ekaro COVID-19 ya tigata sensi to ya Kenya nigo ya sariti kalenda ya masomo yikirabna ematemu aujukorwa aujuchako mutinyu gatatu mwako gocha nande nkwarana omuwasiri gw'igise professor magwana atebuno mwakonde amatemu aujukorwa ni aujukorwa amatemu atano amatemu KCSE amatemu class kiria form 4 amatemu class 8 KCP ntubwata amatemu grade 6 ntubwata amatemu mangi grade 4 ebintu nebingi yokorekana umwaka goje no gusaba gwitona karoto gutambuka umwaka 2022 nyasato bwatie tunyato ikirani ayonsi umwanjo murigeria toiriri bageria bene gukwarigania ende tunyato kubamo naye togosemie tugotebia maya kurwa sobwanso mugusi karoto endete kuganya tutambugoki ase umwaka gw'ikirwe ne meronkebere nebere genda gutubwatia kwegana bo gutubwatia gwetera se mitandao ya Ensakia Facebook Ndizi TV News Ensakia YouTube Ndizi TV News koigo na bo gutonyora gusodo tweet @Ndizi TV News na kiwikira Ensakia YouTube ngo ikoro ya gote subscribe asenara lyo kubata na ndeke ngerengero na bo kibataria ekarorinde twajakire mirobe na bigo teina ke ya Ensakia chakire gusomuro birio ndonsi chakire na kwanyara gokoba amo 90 nande mbale bakagirite na YouTube gatutoka aya ntora seiro yao kore nyomba na bogo tune na monta ko beke TV ayalia akera gutirimboka ne bagotonyora na kubate Star Times na bagotonyora 195 na kubate Go TV na bagotonyora 824 erinde kwa waturiri mbero yetu nando nyiko bate free to air decoders digital TV smart TV yugo kolia nigo go search mpaka kwanyora Ndizi TV na bekorekana buyakigima tego gosiriri mwanchwa umuligereria igo bali bonse mo gutulire ko chinsemo ao borbonchali kuru North Mugirango mpaka Nyamira ruguru yaito yonsingi South Mugirango abantu babo machoge mwensi etogwaka ngambiye mono andegendera kubati umurobuli obwensakia ntokweba bagusiba ito bali bese bakali chinse chia ngumbu New Zealand Canada US wapi Dubai Doha Qatar bagenda tokonya gutuligiri kuruoro ni gotugwaka ngambiye mono hande essence moyo website na bagotonyora gwetira www.ndizitv.or basoegali banyoro murobili bwensa ke Facebook unoyo mintateba no toichire gali atuli live igo kenengiyo gustubwa sababu endora atebenga tuli gwikera Ndizi TV yaya nyene nsome mitandao no toichire gali website yaito no ere gali
TV ito mwagwero yago no tuli igoro cho mondo na twali sababu yo tebataro Ndizi TV mondo takonyora takutwara sababu ende yonse yote na tara no ne chikara jido na bakor ikira no na TV na bakor naye eye Ndizi TV litoke ndirabu na bakor naye eye nero Ndizi TV go mwanjumure ndonse soberete kaba muna into go komerunyo na sara maite gusiga tubwata abanyari bari tugatwara abanchari tugatwara abagirango tugatwara abamachoge tugatwara n'abagetutu nyore n'ababasi aje abungusi nabo tubwate igo kera abagirange bale ensemo ya Kisi na ndabakabase ensemo ya Nyamira abagetutu boigo ababasi na abanchari nabataya ensemo ya Nyamira mete bwataba kilango egatwara n'abagetutu konigo tubwate asemo verte mwenzi ewe nka iga no obwansu mugusi ekatoko soage ga niko toko semia twakwegeria twagotebina ali akorekanite kururituko rigoro goikaboniga toikase mangana ya magaseti aseti tukulia rigoro free friday aso twatwaro monyangero ocha gatwanya tukwana ngakiacha geto musikioe tonya nere tonya ototumbuisa ke twara tengana intwake twama korona ki egosuka gochibo sikona mange twakwarigania aseti tuko lihalero lichuma no oli obwato bokongu oli na mutana bakonyara abantu mbale bale nyagitari osibaleka lakini baigwete mubiro taribuya igana baragweto kwateina na inu ngorati gumaga mwaiguna pasta asensemo yabo kana nyasaye na togo semelia na teba na terkura kuneno ene yanga ya Yesu kerwa twaro semelia mete Yesu le togo manyorombo kune physically una lienga kieli ni gora monyore ekerura mwarigani engoro yawe kuma ndonse asoberdo mwanjumuri ito na kwagire twachire ase emambi yaboni ndetogo semi tokumanyi na rende togokoreka ime na isko ya usi nero Ndizi TV obwansu bwomugusi aiga no litoke litobu aiga no konyora ndetayo konyora itoke aya achikala chitu niko chikoro kino molembe ntubwate ndabunerororo okoro kinga nduna abantu banchi to molembe abantu twanchita abantu bonsi green nere gali ekoroki buna tomenyete environment yaitu nduna abantu bechinyeni mamatunda togusimeka igonge togosemia abantu ngagenda mugondo bwerigerie ndagera bwenyorere ndagera gwetera omaitana ne sukuma igere green nandi tugatwara bono yellow neri toke nkaina ndu montara nyore bintu bunebyo utatiga Ndizi TV ni ntu tweko mwanchu murigeria ime na isiko yorogongo rwagusi asitogotoka kirase ensengima tari Kenya yoka ensengima igobana so ime yo bwansu bo mugusi omorobiri mutinguke gima omorobiri okore twamona intwega igakuruga gase studio tugenete nga notori naye wika omwalio tugenda sense mwende ya studio turaenda se obonchereria kidogo tukoirana buna botambe togosoinga narariare asa magazeti yeli tukolia lero Ndizi TV obwansu bwomugusi Ndizi TV obwansu bwomugusi nigo bono yakire kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onjore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bwomugusi Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chita
mbabwate cha Chibot buna chiria cha Chipsam na boigo MDF boigo mbabwate cha Tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha Granite Marbles batarire ase duka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenege tesini kenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. New Brighton Apartments niki nyumba chokomenya ichuchiaga chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji nyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire guikase chi singi chabo chi balcony ichuchire asukunyrembeo ekeruligireti getunwa kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chakirera nkinyurete chingare na boigo chibekire chi wardrobes chicho ni chibabu chubwesibiria nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu boigo rukigima ase chinyumba icho chire ni gestimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko ase chitangi ayatariko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 24 na boigo ni yebwate wifi iyutari wakanira chinse 24 ni gabwate libagali nene asura nyarego paki gari yao chinyumba icho nigo chiri ase highway ya Kisi Kisumu busio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataru na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba enoti isano na ibere isano ibere yemo ibere isano na isato isano na ibere gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments chinyumba chekerero asoko menyekerero. Mbia manu manjumori asoko ganda kuriri umuroberi Ensakia Ijumaa Ndizi TV hero bwansubu mugusi buna sa eneli nyora container no atubwatite asinjire ngiye mono kurwa sensema ya bugita asako na Samuel Oyego akaindia kayima bastengo kwire mekenye hamana Daniel Bosire na abana iruma bonse abantu bayiruma bonse baboke baso asomuroberi Ensakia mbia mana sebari bandreda gutubwatia na bandreda gutuma uchumbe ya nyingi wetera sena beyera se screen ya grabuna na bogotoma ebirangal bya gosenga yotubade tukunande ngoyo gotura na kagoswa Ensakia mete Ensakia nena karwa muturi na bakonyora kakasaka kama ambia elinde nere nyara kakumete na otedi na kakasaka nkabwate vitamini gete yona muntu kabokire gano akonyora mangana ye vitamin bono ni gotoka ndo kwikasa magaseti bino botambe ni gombwate gaseti ya Standard asoka boko kwane na inche bino botambe ni gombwate gazeti ya The Daily Nation asemesa yane abo asepe jentangani kegima eire obolito buna ajiskuru chia boarding chi gwenereta gocha korwa chiskuru chia day school yani abantu banafunzi batike ko ba ase boarding bayirane gocanka ekine kerengerero kya balimu abanene b'eki school cyo boroso abarenga sensemo ya Mombasa so musangirikanobo abo batebira buna mbuya abana be boarding school bayiranenka asinginjunga baorokire indiscipline gosabana batabwatia maskani abana batabwatia mochoko asibagusali binte binge ase chiskuru cyabo nande bayibuli kigarama cyo gwakana kibesa kire extra bayibuli bakoliye fees kole nande benyora ase amangana makongo buno gusamba gwechi skuru kukwarorekana omwako yoiga o 2021 nande buna to chikoyokora abo bone karangarire kyo kyaruru nabalimu abo bechi skuru cyo boroso nande omwaziri w'egisemi omuske Professor George Magoha nere nigo ahariganiriye kerengereriye kyo gose debate
enyare gokorwa egere barore nkai bakororia gochia aseng'encho ekiena kerengereri kia barimu b'echisukuru chioboroso no mwaziri nere ororire ng'ane kerengereri ekiya lakini goika kebwati omochoko ebirengereri birwe egwe abantu bakore omujadala barore ng'a chisukuru chiboarding nigo chigo siekwa abana beira nase chi day school igemero bilio ne chiko kobekwa bwikirano abantu batwari none ne debate ne discussion barore ng'a yegente kigo chia koiru gochia ayo amana yanda mango mwancho murigerere nigo koyanyora ase page ya 4 ase gazeti ya The Daily Nation. Nje nyuma ntarateba gazeti ya The Standard ningana kirire oborito ase page entangani enataka nje ndateba na ase page ya 5 no mase gazeti ya The Standard ningana erinde iro oborito ase bona bali mwabo abanene begisukuru cyoboroso banyane bako arigania ekerengererie kiuna gisukuru kiri boarding osijiri abana bamete imikinyari kikoruswo kitigare gisukuru kiri abana bakogenda na koire na inka boigo niga abali mwabo batebire buna mbatakiri gojikwe uribaga basomi ase mangana ya junior secondary school kijigo gikosoa ase ku implement mangana a CBC nigo baya kwanita yari tukuri gore kero bari gukora umusankano bo wa matuko 3 o capture kero baendora bali mwabanene bagachukukwanira amangana arengeti sichise bego nigo batebirie kyombekeri ndete abali mugosikiri kolika abo abali usaborokiwa kirego somia aborokia kia TSC Teacher Service Commission buna bari mwabalibaga abarwa chigo somia junior secondary schools kiagara nkwarane kyombegi TSC niyo gyara libuna abali bali banyorete C+ go chigoro eno bakage eno batakire go chikoye go libaga ryo gosoma junior secondary school kolende abali abagwetera abali mwabanene beji primary nigo batebiru na dia tikabonsi baye guri bagali saine iri go chikwenda kibira nkosomi bali ase chiskuru eji chigo chikorosi chune secondary bono chigo chikorosi bono liboli na intutore boli ibuna Ensakia team neli naki oro chiskuru eji sekurusi kwa chisikoba chonsi chisikoba boarding and chisikurusi kuchibe abane bakoruka baende school oroje obokabara obo endrete mbo chigosira osena turati nyorobo obokabara obonene kero mwana gakoruka baenda bake school amangana na mange akomira na ase bara bono ntokumayana ki jisugusira lakini ni proposal gosine birengere bya rurwe tujikorera birekiraniwa lakini huko machikorana serikali wetre wizara ya gisemi ni bwate kerengere ryekyo bano ntune tukuganya ne ya tuira seri bolire tuli abana mambya tubuli mwanchu murigererio tuligereti inga aya noro chekerengere ryekingi chikokore mirimo gosaya no gianchirane teba buno moiboli abana baru boarding school ba day school ne sababu enene abali mwabate berete nga ji boarding school chinyarko bachigo siekwa ne ringa baiboli banyora libagali abene libagali igare libagali nene lyokolenda na gukini abana baba senjirerie bwenerete yatoekanire nga abana baguchanka bakora ibintu bitabwenereti nando konyora nga bali nkas chinsa chinkera kini bakwira ne school ali bagendera gusali ibintu bye sukuru yetali bya ande ibintu bitali bya baibuli ibintu bine bye serikali bono ayeko no aliganye kerengererie koro chenga chiskuru che boarding school nyariko bachi wonchorwa nako bachi skuru che day school egera baroki wabonse banyariko bakoruka asa baibuli muchikwa uli bagali nana kigomba lyokolenda abana baino inuna kimukero chegendeke onye koro chengambi ya skuru cha boarding school chisiekwe nabo tolikere kerengererie kiao wetrase namba ejuera se screen yawo nandonye koro chenga ya baita abana tigababere school boarding school bago changa nigo barasaleke nigo baratusinye narno bago tulikere kerengererie kiao wetrase namba yesimi ejuera se screen yawo kerengererie kiao ntucheko gesoma ona karanguira na ase page ntangani kabisa tuligereri ndiriri riire oborito ase page ntangani ase gazeti ya The Standard nige kororkana bono gose nige otekana super coalition dodging for Uhuru and Raila nigo yarekana ndemuna bone coalition erieta kere ko chikorosigwa ya siasa gose ya siasa kati yo Muraibu ense Uhuru Kenyatta amo no Muraibu kiama gya ODM former prime minister Raila Odinga nigo yagendere gose nigo yachakire aya niga gocha maega ya ogwo pasho
no eri abapunge baenda ase ebunge enene karo bari gukwanira amang'ana political party amendment ekorekana buna enseme ya Uhuru Kenyatta amo na Raila Amolo Odinga yabwa ensemo gete korengana na baliba UDA mbata gete amonchori geta korerwa ase political party amendment bill etareta korende karo chikura chia kwase ensemo yamo enti cross nje chiarengaye usisi section nje chiarengaye atake koroncherwa lakini ababandi bakengera ababauda yobone kororekana buna umuraibu ense Uhuru Kenyatta amo na Raila Amolo Odinga banyorero mweso gose mba enderete igende kyabunge chikoyana kibona ngo chibarakorosi condition ayuna hara mangana manene aire oborito gose ingana limwamu aseka sedi ya te standard asokonyora mangana ayonse ase page ya gatano gatatu nere kwenora mangana ayo mange kero yateru na bono na umuraibu ense Uhuru Kenyatta amo na Raila Amolo Odinga condition yeli ne kagere go jigo so anene buna eye ko mayikandan asimio coalition engane yobo igone iro bultasi gazeti ya The Daily Nation engane mwamwe gotabanga chisababu gose wa Uhuru Raila baraso bwango wetia lichikeli riebyama niko batabire buna chi coalition chinkwana chi coalition niko chigenderete gati umuraibu Uhuru Kenyatta no muraibu kyama kya ODM Raila Odinga niko bagenderete ko kwena kyanga billion nyariko bake gokora imirima so bwango nyuma umutenyi okabere utaraika asengenche deadline nige wana tukobo mutenyi okabere oyotogoswa omwaka umujya ne bile yo nige ligetigo chego chencha enchira ebyama imense ya Kenya bigokora imirimo na gucha kwanchira okolikigwa kwobwamo bwebyama yugo chikwene kyabuna presidential candidates osibali bakuriyekero cy'uburaibu ense enyore nga bayikire korosyo bwamo nalyo munteko mubera rais guchego choro mukonyoye omutinyu kabere utaraika igonga naki umuraibu ense Uhuru Kenyatta na Raila Odinga bagenderete gusuguma enganeye etebwango egero mutinyu kabere kugoika onyore byame byaro siri bwamo bamanyire nga ingu oraso bwamo osobo mogete ningu oraso bwamo bonde egere chikuba bera rais na bwango guchego chora bakonyi babo tutara ikobo choli tariki yobo choli onyore ne bago chikwira na chitariki sano mutinyo goja ile bachikukwanira linganeli umete linganeli political amendment bill ndia machikotwara abo tutukanwa kana no ba Kenya mbatwa leti ba Kenya mbaje tukumanya buyengi kenderete tukaraba bunge ba kwarana ase bunge ba kwarana ali kabisa lakini bane bachikwira nande ende bachikukwanira barego sengweti bale amendment bill chitarikire ngwate abana chitariki sano bakagerwa na chitariki sano mutinyo gocha okay igobono esababu nere yo omuswado yo ogenderete okwanirwa nkagirta bunge niko bare na chitariki sano cy'umutinyo mutangani ba mutangani chitariki mutariki mutinyo mutangani ikyara amendment itakero korume ewategana itakero korubwango echikwa abantu libaga mete mbari batakere ko sign korwa se serikali iro kaba korori be serikali ikero bono batakere batakete kwetiri chigeri mape ange egekakya bwango ngire batatena bali bandi bachikonyo libaga ngaibaga so tonye coalition iko chiko form ali abantu baramanye ngaibaga so mapema nonyena bara abakurye kirugo kyoboraibu ense amontamanyanga ngayiago chora omokonyo yakurwa igona kiekyo erakorerwa subwango amangana yo manchu murigereria nabokanyora se page ya gatano na kabere ase gazeti ya The Daily Nation keltu ska bose ase gazeti the standard page ya gatatu nige bwato mugano kurwa sensemo ya Turkana asebono abasubati benseme ina bakubugori mesige merito anane kero mosaja asenseme yo agubugori walking stick enyimbo amo na karogo karika yago ikarasira egotebekana hune kero mosaja yaro kaninde kabugori mesige merito niga kurangerirwa nabagaka oikaransuwa so mukutano boruna kinge tumongina nero kubugori ya ebintu ebinge bone korekana na mosubati niga go chandika mono ekera kubugori mesige menge asina bakorora ebichanera abugoriti bintu akabugori omotwe akabugori na abana bone egotekana kira chingaki nigo mosaje Turkana kera nyoreka anyagan kabugori mesige merito akurangerwa nabaga kabaria bakoro bamoteina yaya abantu bakubugori ebintu ebinge n'abasubati ina rumugano oira se page ya gatatu
Akora kana wono gusiyo korona. Karana gusiyaro mate gusiyo korona. Omongino mate nabo korona montabu kurtia macha kabera ko mwana agakora intevinge sana agaiga. Kino mugakere asense meria turukana ni gakubone nyimbo. Geteni kya yoke. Ijue ko tegemea gusege kubwatia ngayuruete gusekimira keno na kikegoteba. Lakini rende ntubwati kemira mono onyorenga tumisire abangina bande. Omete abangina nekibekerero ekereu nande ndigo barabakonyi kulingana nonya ne Biblia nigegoteba omasubati nigo ari omokonyi tari mokorifu egasi bore njere biche yumongino yabo kuritikere gento igekworo kinga abangina bado ibagari abangina sauti yabangina teranyara koba geko igwekana bori ase ebisakubinde ase ngencho mongina ase ikirabone umongina nera akoreke umongina akoreke tiga twakonyana tiga antu bakonyana ona ase karije ya Turkana ere interesting sana egotebekana no musajere atakira buri geteni kyani gwen aragana gakubugurie bintu binde ebiboka gochugwakwa enetabu ebiboka gochugwakwa nabagake karo bamusamoniri bamobori nake ngakinando mbogo waji gokore bintu bitatakirigo lakini koranga nege into yeturu ne chinga kibune kune ndeto kunya kurwania mangana ya FGM osogo saro kwa bana banyaroka gose gender based violence njendo chenga eyuna bebweka ine mangana atokuna kurwani bono iga ayeturu ne chinga kurende ekemira ne kemira nande chinsemo chinde njiro konyora bangina bakwagacha chinyomba nande guchichinse mecho konyora mongina ari gesuri gor na bakwagacha ige kubwatinga ngayo monto orwete igabangina bagusi norocha bangina bande emirombo bakare gokora igo sika bagake karomo gakaga gokonya no enyomba nesike nene ase ngenjo tari raisi orocha abantu bandi nigo bakwagacha mpaka chinyomba ntugusia etometenga monto gwagacha chinyomba nabasacha igo tosikane nande turinde ekemira kerito kegotura sengencho bagotanga mwacha mtumwa mwacha mila ni mtumwa mwanchumo ligelia karto kwando ike page ndase gazeti ya The Daily Nation bono mwako muya obere irange kigima n'abantu bono mbabwate merubulyo libatete uche gwikirania so mwaka ogocha kolendo muliki be gazeti iga nigagoteba abantu abange nigotogo chaka turi na maganio turi no mukia kero muntu abwate nga ekigoikangi kiranio mwaka muya kolende amatuku makagosuka kwanyora ndabantu bebire chibasa cyaboro muntu gwikiranira murobero ri atebete abantu bakwa moyo nande beba emirobero babegete igo bono mulikigega nigakuru basemya nga onya gwikire kulika list yago yebintu birio tagete tokoruka resolutions birio tete guchigo gwikirania somako na biba bibere wena kinga kwa bikorire nande igo bigo chaka ekero gochaka okugacha ogokogoke asenge njitoka tangu mwako yongu agachande nande January 3 nga gwachakire gwagachate konyarekana weikogache nando tware discipline matege ndoye kugera ebintu bitali gwikirana birio monta abegete nga umwako moya nkogorande gari umwako moya nkogoranda kalimo umwako moya nkonywa mande umwako moya nkwagachande umwako moya nintagete gukora iga ABCD discipline yakereta yandonsi nobeka chibesense mangechi echingo cha kwagachirana onye tobwati discipline no burwe besa tokunelyo begete yo gocha gukora igintu kyao nabo raikirania magani yao lakini onye tobwati discipline nando onye tobwati omuntu nari tukuna kugacha okwerina ekore binte binge bigokorekana sengencha abantu bakwerina talinga kero omuntu abwate yayo nditayo bwate no kwerina no kuengata igono murikiga igani gagoteba nga tiga tutware discipline ekaro tutete kwena kyange merobori yaikeranire bono lakini nande to engata mono wete ora ise kuengata mono kwero tige chibese ora to ba ari chibese to engata mono lakini elina beke meroberio mete nande weke meroberi lakini no mete no COVID-19 abantu bara babete meroberi sara
bakora dena bakataka babeke merobelio lakini ebintu bigaturubana lakini ende ko bwate bese akina koraragera to kwenjara turakana nga muntu turagera ense rombo saragera of course you know endagera aro omubere about yani enda abatali bane ngorata bari ni investment nero igo chiro solution to chigo tuara enda nero weika ebe resolution igo okoragera mbia ense yembosa no wenda tukoragera kolinde go koragera ebinto mbire na biro byo omaito tarabikora to koro ku muntu igo konyoranga otarabikora abantu mbali bagotanga kinyare bere nga kibono yaringe numurira ari meti uri tokorateba igas majas tokoragera ense yembosa toragera lakini chinga kichiri omenyete ense ye manyange bintu mbire nayo takiro koruma yakororeka no muntu honestly abwaro toragera kusara torana kebatio gorire gari na utaki gore gari usitorana nyare bwakagire na utaki ani bwesugume na bana nje aka kora buneke kwango kyaoke ina maeno ko no kunyara kwa okore that's why kero muntu abwate meroberie emengao muntu nale otagete anyuome mwako oyo akarote to kunyoma goikana imeroberi ka umeto kinto nyoma esa nyagita nyoma nakina na tigiru beke meroberi yao ebage ngora ekari gino ne ndagire muswatu ya jago sana korore anchite koragera sana abande goikora gero mai ko no ni goikanda ge mai go chama kora gero mai ko gore gari ntora kane ndero ni rasmenda no mwana andonyo o akechibeso muntu gutumeka asenda nigo chitane tiganga antu bagajirana ne chinyumba ego goikoragere ekaro tugusuka bosio goika asegaseti ya testana se bechi akane bona babunge bali bakomoko bokomoko nyibumara ibwense William Ruto nigo babwato gosemeria bonango jibali kubwa se biri endrete ase bunge nene kero jugwira na chitariki isano chomutienyi ogoja January eyere mambiende igo bono korana baraba adani ndwale kimani chungu bathana babwato gosemeri bona barabungo jibali kubwa entunde rwa kugoswa lituko lya Jumatano barabate tena kuchituru kubwa kero bono Amos Kimunya National Assembly Majority Leader erate abune niga kagatuna libali kwira litukuria kabere gokora balenge biasara ebyo korenera cyane tena ke biasara ebyo ndo jana biro bingunya gosukabire korende nigo bantu kuganya torore na litukerio kero bakoira na chitariki sano ngige gokorekana asate biruna Kimani chungwa de berune gente que nagieta sensemo ye parliament na kujigere kwenda se senate na de senate na se medena kujibar koros na de committee yo jigwe committee go jikorigereria amangana ye piri ye bwatren ndio go change oso kwa political party okobuneka chima go so chima koros coalition no kuganya tujikorora ingi ke go korekana sense yito ya Kenya kurende ntuwaro chinga esaini yarorekanire nga egenteke kero kende nabo keraite ntogoteba gosegietire lakini roche chikule chiba akachiraundi isano nemo ntwaroranga gietire yani aso akachikura enamba enyinge ya bali bakwa Raila koboko nabo igo muraiwensa koboko mbaka chikura ase ebingese biri bitano nomo eraundi entangani bagaka bagaita ono aba botani ba UDA embu ya gutwara gosemeria na gutwara okwegena segento getera kini kolende amachibu nali alinche asokorra kwane nchendo chinga okonoko ogokora chinga ki asenge nchegenteke onye kiali weta giete onye nkeli weta ngieta sengencho kuna ko kurandororege ntotorocha sikiro chigochi buna intu abaligere intu mete tokoligereria intu arorege intu giakorekana parliament muisonde tukaranga nga yo mulindoro chiko chingweta kere osenkeli gweta bano kuno ogo delay okokore delay no kuna okora chingaki kange bintu biakoliru yani asokorra kwane munasara nchendo chenga chinsa chinde ababunga batoirete parliament baende baturwanirire chinsa chinde ngo ikabali bakore bintu bakumuntu gocha kwa kuminga ki ekeningi bakabaka na chinkundi oroje bara bakotana chichuba ase bunge abandi bakorumwe bichara abandi watu amaiso ase gintu gitigita iyo bone kiorogereri bakurugorari nekebe igo bono nchitindo chibintu binya gusuki ugo chimotuga tigakietigu nande chibilu buna ichina chiwana ticheiru bunge ngaki ekero muswado chire bunge tigatokorege ikaro once and for all tochoronye yes onye nu lakini ntokonya ku postpone
nande bona chitarikisa no gwikachira nande kero kendo nyore nande mbali kuigwana mbali kwanchera na majibu ando nyore basukiri guchimoto ne deadline yege ndikoro cheta kere baye mutinyo kabere bumwako akiro chamangana inje tigatura ganya mete inje ni tumeto mujumba ne ase bunge erebo nere okongwakirisha hata kinene kama ete ne abana inji mubungo gata korere buya kerado no ase bunge koso atoro chori mwako goje ntokora mamojo nandi ko mondori utatu gwakirishe ase medina mwana injo mede ekartu cha kulia rais bina intuni ntuto bali gete na riba ne mito bira ende bi mete kartu mujumba chori ko endora ne ro to ligete nintu to ligete abajumbe kiro no Kenya nturali rais tumano nintu ba ligete abajumbe mwajumure to kwenda sumu mokego to kwirana tato kunyarigire dinali ane andrete kwate kasi chikasechitu Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakinikirundekerene nagokurengera chibiche chinkiya nabwigo chinkeno nukukigima nabwogo tonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TV. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au vyobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyomba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyomba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Chigosori na Steven Ndemo numurubio wukumanya iguru yari gokorekana asibru bogiji gosori ao kurworo gonkurbugusi Kenya ninsenkima nabeka gukumanya na gukurentera abwatani ao kurwase League buna National Super League KPL EPL Bundesliga ne chinde chinyinge keraritu kuri Jumamosi gochakira chinsa kianda goika chinso 12 cha Maragova Chigosori imeya Ndizi TV. Embe muno abantu baitabariria simanirete gutubwati korwa niyora no muroberi bw'Ensakia imehyo bwansu bumugusi emambi abana togo otebina oikobe kabena intwe
goikoma rikiara no to koretero bwansu twagoteina ari arase chigaseti chitu kwa magochikuguria agwo magokuriria kopia umetito to gochutera na arari airo borito osena ari ngana rimwe na wa magokonyora into details ose kwa kumanya imemono bia mana se bari bandete guturiria buno mu wakiri George Murarakuma ndo se soberde nando to guturiria to wakira na bia mane kiara kwa chorire ko base getaseni Candice TV na kyo bwansu go mugusiga ndo se soberede nigo to gwakira bia na sogochora guturiria semambi ya bono ino mu wakiri George Murara akuma na igo yonde okorwa Eric Anyoro be mona sokwendera guturigiria na bali mwensi mugenderete gutorotota na kubati umuroberi bwenza keme ya Ndizi TV nigo tugwaka ngambi ya mono winyore ntwabole mwanchu murigereria liboli igoronga ekerengererie ke abarimu abanebe chiskuru cyo boroso batete gotebe buna chi boarding school chitigwe abana bairanenka barunka bagenda se chiskuru ayebno moiboli ayebno mobwatani nando mwanji wejisemi kioro chengane yega tulikere kerengereri kiao wetera se namba yesimi eyuere ase screen yago boigo na bogo tubwati asenchera ya Facebook na otole live buna Ndizi TV News na boigo Twitter na bogo to tweet @Ndizi TV News na boigo YouTube na otole buna Ndizi TV News bali mache ngumbu na omogo tonyara wetera senchera ye mitandao to ebirengereri byaino buna abaiboli buna abanji bechisemi wana kero tukwera na boikasa magazeti nkikwari goteba kartukwira na sensemo yejisemi asema yejisemi bono muwasiri yejisemi Professor George Magwani gateruna atogirie gitambogero kieskuru ya Maranda ase Maranda Boys High School ya dabuna abana bonsi abamura bonsi wikabanyara bako lengwa usibanya bako pimwa useba ngutumeka bara mariogo yobotindi sabano muwasiri atebirina rasma abaibuli banje usabana banje mbanja wike test yanyarage okoru nyuma watariana ase skuru niga ya kwane daya litko ligoro ekaraigeta ase skuru ya Oporo Mixed Secondary School ase uko ground breaking ose asoko beka lige na ose ekebiro kiko cha kubwaga chibwe birasi bya CPC karar ko beka lige na lioboroso ase ensemeyo iko cha kia ebirasi bya CPC ase ensemeyo hono mu wasiri niga tebiruna niko seniga atogire getambo kire kuke skuru ya Maranda asa tebiruna abana go ikaba nyane bago lengwa osemba atumikira marigo yebo tindi bega sate betebune serikali niyo yabikire mirobere yaben erikwenda kebuna bana bonsi barabakabara ngwire rubare getambo kire tindi kiriji kikyaro derena amangana aya aba mono komochi aba human activists bakugerera bana asate bina bari ko chikotegerera mangana ayo asa bana bari bakabara baguchikwirure getambo kire tindi ekarbara atokane namamacho oige ngani yu Nairobi litase gazeti ya The Daily Nation ngana ni yo buno waziri w'isemi Professor George Magoha atogire gitambo kero kieskuru yaba mura ya Maranda High ase okurugo chika kwa bana babo gokorerwa obo okorengwa gusengo tumeka bara mariogo yo gutindia asengencho nigekagire nga abana bangi kero kene gutumeka bakagale na kigekogera abana bareta indiscipline ase chiskuru gusabana gutatwara maskani bono nigo bagucha gupimwa nande tali Maranda yoka in fact mwaziri nigarure direct funga bono abana bonsi guikabarengwe egere emanyikane nga ngutumeka bara mariogo yo gutindia inyoro mwalimu manene bw'eskuru ya Maranda aselita Edwin na Majanja nigo arwitu guchiko kugocha sabaro kiwa bwensi beskuru ejo abana guikabarengwe nande nigo bagucha korengerwa ase nigo bagucha korengerwa ase enyagitari ya serikali nande guika amo bisakurwa se kyombe keligyo korenga ama keligyo kurwania marigo yo gutindia na kada anyare kobororo maitena boranyole binto squeeze corruption ya okorumigo bolikerasi nabo montara pipo mwana nyole kabwate lakini hata mwana yangaki mbuyale ono ikomo bisa onakada lakini sara abo mugwasine na tena amangana CBC na chikokora amangana indiscipline osobo turwano asiskuru lakini ndilizo na tokwe boli ntwa banyene ntwa rana no ene kero chanjo ya COVID-19 abantu bari kubeto abantu banyo certificate kire fake inga kita irira yaro mwana yo kero mete Kenya it's a corrupt country
bokorekanwe bororora binte bimonda kurwe besenge oy gunone certificate ngakitore ege narona bana babaru chuna certificate kene certificate yakwe kwatebuna yaya ombogo tari konyumarwa nimbuya ngakiere todaji konyora ngakiata chikwe certificate no ekaro mukabara ya senge ngeke bonne gento gekuneta abantu bonsi noyo kumupima nero no muiboli kero ken no muiboli na bwato mwana gete na bwatana bamunyaro ko mwabo ego ika kwa no boena senge nchingane ye nigere very sensitive osengane yero netirretie asenge ncha abantu bakubikiro garama na baiboli no you know no munyagidali you nero no muiboli wono tinka geretinga muchando no tokara mono onyaba Kenya bagocha ko bwaterana egere bana kinga abana babeire disciplined ebona akini serikali leo tadebe kemeroberia bene ilikuwa ngina no abana bagusambana ni school na maruba konywa gose ne bintu bakobeke binga mete merobirtera be nje korengana nje merobirtera be kubene kwena kibino umuntu yo gusambe school na maruba konya sora konyo gose no bokabara bwae abwate mete no shetani nabago so no shetani yo soete Judas kuru Yesu ndo tena Judas usene sora nywete usene ndubinde shetani yo koso ano eno mwana ocha korobuka borja gusamba school gotike meroberia bene bekwe bene kine obokabara obo ngoke abore as school karto guskabosio karanto ko kas to kana sensema ya siasa akiga sibeje gatano gatatu niko bono muraiwe kiama kia ODM Raila Odinga akanire na gote abune tari project yes serikali kero tara sumu nonde semurai bwense urukenya tara mu akoboko umetane ne kera banta gatana batu baje gukwana ne project ni ga gosumu ne serikali gosini ga iruko bokona serikali kurende raira ni ga kanna mangana yo atebiri na yaya ere tara ba project ni ga yakwane ta ya ni gitaseni kia ekemo TV asensi yetu ya Kenya kero anyara ga wochu kini agatena yaya inje tinda project na ndeni ngonkurigie kero kyo president yeriko chikoimokia ebirengo pia magenda sense yetu ya Kenya kero dwaro chate betebuna gusikorenga sita tebetebuna ere asensi yetu ya Kenya tuanyorire Jomo Kenyatta tuanyorire Moi ni gari ngometo mwalimu tuanyorire Mwai Kibaki tuanyorire Uhuru Kenyatta bone ere ne engineer otebire na ise kwa gulibaga na bagonyara gukora ensi yetu na bago change ensi yetu ya Kenya bebune ensi ya Singapore korenga no manyi no bumanyi bori bwa ya bwate ne experience kya atebeta bwate gona atebeta ngere etamu ya mai muisaine agambe buna Nelson Mandela orwanire tubusubule ensi ya South Africa lakini etamu ya meka muisana nanda gakora monchururio aigoro mano manchumurigire singa nche chinga kinebiro ndochenga abuno turabaise guche gwikirio mwali okorende bukungu lero ntumaitenga nsoma ya Western musangerekano notakereko basegetie ya bukungu ime ya Kakamega abwase agesa kukyomolu yage guche ko manyabene nga nkayikiruchi asensemo ya siasa osasensemo yuburai ime yense ito ya Kenya bachiko gukwanira nanga nkayibaro chibaragende guchia ndoroche nsemo ya Western gegendrete ko tuaro kungusana na korwanirira libaga linene asenseme yo gatia Raila Odinga Musalia Mudavadi kurende rero no Raila Odinga nagaru musangirikano ma uyo kero mo kotu secretariat de na ya mo Raila Odinga na ro chief guest ni wate tena simio mo kutano ni gore bwa simio la umoja na nde nyore na egen tekniko kia retiro kumusano konne asensemo ya Western ase bone kagirin kero ngore spokesman kusingo monogari asenseme yu ekero unyore mna ekero mwaka bujirubere na 15 nemo chitariki buna echialero December 31st omorai wiki amakensi Musalia Mudavadi ne na nyarite gako ase igetie kekyo na nyarite kago chorwa ukoba omonogari bwa baruya asenseme ibona ase yarekande buna okumusana na kwene kiwase ensemeyo batia bara imbari kujukarana asumo sangano na bara ibane kujibaru kirano ntwaro jomo gavana we county ya Kakamega kagoteana yayo musangano yo nigo origetie kujukareta baru ya amo mwajumuri ase amna mangara se chikase chitu korende no tokubuturira nae genda ochi konyore pepa yao unyare ko wesomera anega to endete kwarigania kosugo kwarigania mwaka mu 2022 wekabu no to ikomwerwa mangana magaseti lakini tokwira no mwanchu murigere na mangana majya asenjera yo gwikirano yense yemo asemesa yensakia tosuka
Obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakiranikiru ndekerene nagokurengera chibicha chinkiya nabwigo chinkeno nukukigima nabwogo tonyora asorogonko bwogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onjore ilio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerubili emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Kero monto nabwatu muganoye kurwe iboretwe igo ikabono. Korende ngero egentekemo kegwatanana omugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubiryo no kurbugo sigita guchase omontonde irionere amanye gwetoma gwekebirengo byigoro. Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio no gwisaransa n'abantu ao iryogo korentera emegano yabo kera ritukurie Ijumaa chinsa ibere chabutuko nabuigo mwiroro ritukulie Jumapili chinsa isano nesato goika chinsa kianda imeya Ndizi TV. Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga. Oreya. Chingigikero cy'umugusi n'umurobyo w'igikoro cy'umugusi uyore nekirenga ikigukomanya chimbwe cy'umugusi chinyencho chinsoni amonoboroso w'amanyagitinge yo bakomanye nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyomungo mugakabachegesa mugakonya kubateye manganayo no mungina nero karansana abande ari nyumba manyase ba karansite nero bakomya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuraria Vincent Onyancha nigo isaransire n'abamanyi b'ikigusi iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokuriga mange tokwana mange kera togukwanira igoro ije chingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kera ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo mwiroro ritukulia Ijumaa chinsa isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso tunde baba ngae tenga kiritoke Naneli baga lideria benen ko irago kumanya ali agendete gwatika ime na isiko ya gusi anene ali twakora ni kururituko ligoro yoni ko bolio be na inche go ikomeryo buna botambe ili tariane Brighton Makori. Buna enjera eyemo yogokora omwaka nigo bona abaibori basemiwe kurenda na gosemia abana babo eriko bachimbwa chingiya na konyera buna eskuru ngo chiri koigorwa omwaka ogocha boigo nigo abarai ao baborire gose gusaba morembe bosibo bochori bonene bo mwaka ogocha anno mwaka 2022 nigo ro mwaka osiasa.
abamenyi bagusi anene kurwa kituchi cha South nigo basemiwe mbaba ise gutumika enibo yonsi ase ogokora emeyega yoko yarigania omwaka omuya bwekiri 2022 kolende banyole buna abana nkoira na bagucha ase chisukuru ayankorengana na Samuel Omwando oyokoligia ekerogo kyobo chumbe imeya kitutu cha South. Abantu baminto titoira chi celebration kobegente kenene mono to lienibe nyinge tokorera ororo abantu barende nibo ngogenda tole third term yo gukora omwaka January buna tokoigora iga abantu baminto bagache fees inke naende babe nomokia nobwanchani oyo tabwati bashare no lyo bwato oyo bwate oro mio lyo tabwati. I think that is the spirit tokokorera omwaka naende kitoko genda forward abantu togenda obochori mbole motu bwa kwaniru mono na undu bwenzi torigereranie buna tomanyaine tochora abantu asoboene tutari kobetererigwa tutari ko ba influence dine chibesa onye chiroro chiro nyina boto gutakuna lakini tororenga ningoro monto muya togochora. Thank you very much. Boigo abarai abo bakoligia ebirogo korwa ebungeyo nigo boigo basemire abarai kurwa chibasali mapema gotia ase abahorokiwa chigotebya abaiboli baitu na ntori chibesa bobe abana baitu nkoigora bari chiskuru na nkoi miza leaders bare in position of issuing bursaries by issue bursaries mapema egera abana baitu mbaika chiskuru ande bangego serigo abantu nigo baboliwe kwenekia omulembe bosyo bw'abachori bw'omwaka ogocha omwaka omuyibu na togo chaka tobwatera naso ogosukie eward yaito nase kenyoro na Kenya kwa chumura naende ngosaba rende abantu baminto tobeka omulembe engaki yo gochora na kero twakore yo chikura tutwara omulembe naende abantu basoke bakore gasi egere banyare kwegendera bune kenyoro inko reporteria egetaseni Ndizi TV elietariane Mildred Momanyi. Abamenyi gose abantu bari bagutumia epara kurunya kwahe gochimara nigo bono bahorombirie na gusaba abarai kurwa sensebe iko bagachira kobekemerwe na kubagachira epare iyo anigo bono baterwa nigo bagusumbuka gose nigo epare yetari gweteka ekero embura yature nigo bono baterwa na magendero natakiro korekana ase ensemeyu anena aba saibali ba boda nigo baleri na batabuna nigo bakonyora asara nene ekero batari konyora bateja ekero embura yature. Omana konyoranga omuntu bagiti bibi kuruma mpaka marakobe kere mbulere nyinge okuminga okurusibaze je omuguko nando akane pigipigi o akane roni asengi njota bwa jebara to mana ko eboliga eto chore to mo musie to kachoro mo mp abanda aba boka banyane mbarade na batote bin problem kiya gendrete muchaloki ntuanye ko barora tone pare asa sikuna kitule ngiga tekora serwe para gaki abatumeki bepara yamarani kurwanyakoe nigo baichanere ogotaroswa wepare ywa samatuka mange kolengana barobo nigo bamuchiri obotenerio bobe asogotekera nigo korosya wepare yo egento kyare mairie obosombi bwabo ntoligerere tinga bono mba ntucho kuya ligura lakini nene bale kuya nene bato bekira no moromu ngo igutware ngebuya lakini nende omuchando nando yonde tobwate bono mono buna ntu abarundi kipigepige challenges togoetera unabona yega to kurukuruga yega gochimarania chikasto chinyinge ingo complain chire enjera chiko complain neye unabona kwa bako ile customer kwanye rusirika kanya kwa nkonye iro gochimarani etoka ne muntu tubwa digital chia ubu ya chipigipigi togo etagochia togo etapare asenge njo yagi taili chipigipigi ye pigipigi onye teyo buya nchira teyo ra etagochia obo terere bororo keru kurumamba kamaragoba ono ige biragitano birega biraire mbirigo karagasi batanga ne ya momoima batabane ya Jimmy wana ntomanye dinga epale yo obo maene bulonge ingole konyerema na indi ngigere tetarale mu ikoto chande kitamaene abana boda kurasense joni gobe murunganerie ogotigwa kwebiregita ase parejo ebyo bigotebekana byarete tukorosie parejo korende bigatigwa ororo asenga kentambe mbya nyakurusigwa asense mejo ebyo bitigire mbarabare ne para kolirange emedinye tano gali biro bosaigo biachete bakale majinse moga oka bakarosine metara ake bakanyetika bono boduko na bo etojigo konyaja mbuleka ya dure gwatera iri gwatwa miregera gita ebira gita bikare tu bigaterenaria byakorera matuka mange bobe emetienyi bitanya ko koragasi
bono bagoja batukwama miaria muna bono bajite bagaitese metaro igatukabuga ngarende gazi yajakire korakini bakekurueri bakabono iga basali bakebindu bya bantu jinsi amogwete korakini kurueri bakabono iga pare njanya korosiwa nigo bamuburi umubunge bw'enseme Richard Monyonka gosogati na kubainekerio korosio gwe parejo etari gweteka anene ekerembura yature etogosaba gaki etogosaba stikango na jatore chibese chende county chenda national government aso gwanja kwao tororera mabera toroseri pare twachandikira ase myaka emenge ochikolini omong'ina epare epigipigi yatereri yamoigeri yabo omong'ina oboneka gwatumeka a lot of money omojano noro yutobwate one tokumetie togochikoboria so mobungo itoki tuti ya South ogoruguri chari Monyonka ototaibori chimi tokobori kuruesi chimi twanyoranga chimi yare para yaye korukuru ari gatigarete kitutu jaje not eikirete nyagisainerete tokorukuru pare korugesieka egoja ke goikerarie me chaya alfayo ari sibakoroke chaya alfayo njere gosogo nyamatuta para no ikirete ramya ari tonyoranga not yaro gerete nigo chinga kichio batumeki be parejo baganire serikali gosogati na koene kyo korosio gwe parejo kubwaterana na serikali ye county nigobo abori umubunge bw'enseme Richard Monyonka koene kibunanko barosere pareje eli bakonya sobo tumeki anena asobo sombi bwa para kuripoteri ya Ndizi TV korwa sensemo ya Nyakoe ebale nene korwa Nyakoe ikamarani ireterane nkoro kwa Vincent Onyancha okorendu okuya nokori endagera ere engia na kugokwirira umuntu omenya emiaka emingo mong'ina Pascalia bonareri oyo bwate emiaka 115 nigo agotwerera ng'akianyarega kumenya obogima bwaye na goika emiaka eyo abanke batari gocha bayika Gesingororeke barabara ae gesingororo abe gesingororeke barabara ae nigo nkomonyoro mong'ina Pascalia bonareri omenyete megogo ime ya ititi kitutu chache North constituency ubwate emiaka etanetie mieyemo gaikaransa se chinkate nyeirune ya mate yaye asagendrete konyore emiaka emenge ya etire naonde kuna kuragira ndi nje kwende ntari gantu ka kong maina gangereza ke muntu ka kong tingoria egiororo nirungoria ye ndashieli kabingoria ya byane kadne kinyongo twabwate kinyongo kya maje tokonywera maje kinyongo tokorugera nyongo ko yaka jingeni enyongo tokoroka yari ko tokonyera ko nyakaruga enyongo yo jingeni twa kegetiga baminto kendo tokoria twakoroka getabo jingeni nalinda go na mabere twale kubeka ikune na mabere bakobeka makutana arenge kare oko bakwaya ase emiaka emenge kwa makonyere korogo nchiriri kwabeire ime yebiro emechi na obogima asobwagare kare buyabware bano kare buyabware ndi bano bwakiri wabero buyamano into bije tibi yatokoria makutana tobeka jingeni chansa twalia itu mogondo twale kolema nyeni jinja gukina otole ndu amaite mirimo kare bana ntumanya bana mo ntebu nchwa kare ari kare kibande jingo kare ro iresiko baba narenga komanyambo bisiki bwa konyiro mong'ina Pascalia komenya matuka yonsi nobo semiboli yabwate gochia sabantu barero karo mwana ngotokonyera arenge ngina haya babono bariyo sinki barire naikere ya mate ya Pascalia bonareri na yenere nchira bairera bunang'inobo anyarire ko bakinia asa Maria Tankuru Josephine Mura Pascalia mama niga renge kore maobori kibando matugete chombe na tulendete biya na twaragate amara kararia iyo na tachite sukuru na twete semi itugokinira itwakinira paka bone gatwikire omong'ina Pascalia bonareri akiorokereria kiasa abang'ina buli banyarire kwerenda ase emiaka emenge yaitire gwikira boni gaikire emiaka etanetie emiayemo asense ya igasimente somo chioye imensemo ya ititi ginko reporterege taseni kia Ndizi TV elietaliane Ndemo Steven
Mwanjo Maria ayunaro twakorania semambi yabona kolende chikuraga chinsa isano na ibere na chiri chinsa 10 tujuko ba sara mujuko na sara ontita sema ngana mai inda kumanyi na lieli agenda twatika ime na isko ya gusi aneka twende twarigania umwaka munyi o 2022 kabama na intwe tosuka ilitariane Brighton Makori. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Jigosori na Steven Ndemo n'umurubyo w'ubukomanya iguru yari gukorekana asibirwa by'igosori aho kuborogongo rw'ugusi Kenya n'insenkima nabeka gukomanya na gukurentera ababwatani aho kurwase G-League buna National Super League KPL EPL Bundesliga n'ikindi kinyinge kerari tukuri Jumamosi gucakira chinsa kyanda igweka chinso 12 cy'amaragoba Jigosori imeya Ndizi TV. Fountain Recording Studios. Yes. Rabuta. Manajos. Watadwara mamindotali wanja. Watadwara mamindotali wanja. Otagacha ndugu yangu tali wanja. Otagacha ndugu yangu tali wanja. Obumutaka mamindotali wanja. Obumutaka mamindotali wanja. Otazomya mamindotali wanja. Otazomya ngabatebya tali wanja. Wagoterwa ndugu yangu tali wanja. Wagoterwa ndugu yangu tali wanja. Nabotaka boigoti buli guru. Nabotaka boigoti buli guru gaki. Ndugu wagoterwa tali wanja. Wasekuburwa tali wanja. Tobase kocha ya motonga tabwati. Wasetaragacha, wasetarasomia. Na indi tobase ko yakike kubasa ba minonga nubibwate. Mbube sana. Mbube. Yelelele umano baba. Yelelele umano baba. Ayubo jai ingayogoruzya. Ayubo jai ingayogoruzya. Bojaya bantu ngaye no bibwate. Bojaya bantu ngaye no bibwate. Bojaya bantu ngaye netajiri. Bojaya bantu ngaye netajiri. Juzi juzi ingwagole gale. Juzi juzi ingwagole gale. Nimipango yago gose ya Nyasaye. Nimipango yago gose ya Nyasaye. Juzi juzi ingwagira choti. Okanyole gazi ukuli bese yago. Okanyole gazi ukuli bese yago. Aliubo jai ingayogoruzya. Aliubo jai ingayogoruzya. Nimipango yago gose ya Nyasaye. Nimipango yago gose ya Nyasaye. Tomi yago jaya bantunga. Ngai kwabi twalire. Gose ngai no bibwate. Onge kwaka bantu chitege. Nakusyalira abantu emenyeri. Nakuyakike kuba se kuyatike kuba bosa ngai no bibwate. Ndugu yangu tiangu kaninga. Kuikusi kaba mino. Nekirubwate itali mipango yao. Ini mipango ya Nyasaye. Akoire. Nonde mambi na chamo emu na akoire. Andere ongo kubarabire ochiko sabas oyo mino. Kabi bwate na bagoko. Yako chava mitonga no ava minonga no bibwate my friend.
meza ndierenze meza ndierenze kichato njaya nganje nomutaka kichato njaya nganje nomutaka inyora nyasaye igakwenana inyora nyasaye igakwenana asekero monto nechinga kichae asekero monto nechinga kichae tujaya monto ngaya no vivate tujaya monto ngaya no vivate orame monto ngaya netachiri orame monto ngaya netachiri chikubo chai chikubo chai chikubo chai chikubo chai wewewe bono narangorora kuziya itoka abantu mbara bataka abandi mali chitachiri wanyoranga aba bataka nabarabu baguirana wanyoranga ni naba babwate bali chitachiri wanyoranga aba bacheta batabwate wanyoranga umonta akochayo umonto ngatabwate ngena no motaka tali kwenyara wanyoranga akomocha yani umonta gweta umonto manya kunyira kusiale menyeri isura hiki jana yonjoka yabe yumungi no mokoto ngaigora liro yomu abo ngokobere nabibwate mbube sana esike Narosire gusanga indagerane chingurwe narosire gusanga indagerane chingurwe koira nande gocha setata koira nande gocha setata narosire gusanga indagerane chingurwe narosire gusanga indagerane chingurwe koira nande gocha setata Ere gaikaran zete biren
ningende goikase tata gakibono motebi ningende goikase tata gakibono motebi tata amuchira soyo ligo naso osigwawo tingwendere tina inde nduku mwano tigembe buno yomo wabasoma bawo bengelia ngoranje tata Ikirange na sobo tatumwa bakamurora ikirange na sobo tatumwa bakamurora kaminyoka mono kamunyunyuza era gateba aribu manone konya wakule rende moyole aseigo yuminto irana gocha matata aseigo yuminto irana gocha matata Erengangalero akwaleganya suburuti Erengangalero akwaleganya suburuti wayebono Koiranande gochase tata Koiranande gochase tata Narosire gosanga endagerane chingurue Narosire gosanga endagerane chingurue Koiranande
Omwaka oyo n'omwaka gw'oguseseniwa. Declaration, mwaka wa Bwana. Yeah. Omwaka oyo moneno nginyore. Omwaka oyo na incho nginyore. Neigure buna bagote bayoro muya. Aya numuya Yesu. Neigure buna bagote bogokora maya. Neigure buna bagote bayoro muya. Neigure buna bagote bogokora maya. Neigure buna bagote bayawakorire. Oborori bwabo wangeiro moyo. Oborori bwabo wangeiro moyo. Chinkwana chiabo changitiro bote. Chinkwana chiabo changitiro bote. Onkorero monene na inche imbe no borori tatae. Orere na inche Yesu imbe no borori. Ensemo yumorobilio oito o Free Friday setokora nyegera keigo na yetu gotebinga bono twakorera mangana ya magazeti mangana maitu akorire na nyora libaga abu mwago ero egera tunyale ko batogwakera Nyasaye ngambuya mono asengencho lero na lirituko elimo lioka elio moelio na ndotarore chumende tokorora chumende engabune yego mwancho murigerere gukora umwaka kabisa igonye gwekereri tukeriga igontagete osukie birogo mwagabo turakera Nyasaye ngambuya mono turamotogia asengenche gasiarero no gotogi Nyasaye okora lituko gose gukora umwaka ekitari gento kerera isi iye karutu arorire bono twatere no yomto Brighton nigo totaete turara to Nyasaye gose bono gato to Nyasaye umwaka mogima weto umwaka oere no tari tuko bono lidigarete kinza getenge to kunyakoba 15 nemo 15 chidege 15 nemo chinza tukora umwaka pi tokombi pi abo meta ban ensenere gututanganira ensenere to gutanganira lakini bono tubono Kenya gusitora ebo tutugete chike umwacho muri anda usasoberede tugete anda asoberede bono to kwachinga kichiabene otote inginya sawa koreiro mwako mugimo mwako 2021 onye kobwate birukunye binge onye kobwata mangana mange lakini tuto ototebi ahenki ukwakira mbuya mono Nyasako agokonyire keringi uratogeri Nyasaye gosengi ukwagokeria ase umwako uyu twakorire tujigukora chitega chitertene umwako chinsa chitertene chinge tokore umwako uyu tutumire uchumbe yao gwitira sena mbeyira siskini yawe gorabu ototenga ki inkieke ayoko gokera umwaka uyu wako no yona gwagwata amakong nabagote nayo umwaka uyu no ntware birukunye binge umwaka uyu no nsumbwa lakini anengero regokerie tutumire kerengeri kya gusibirenge bya gwitira ase enambiyeri gorabo mwacho muri tatoteina ki arariari etera nande yani tulikira kerengeri kyao ogwaka kwa umbuye mano gochia Nyasaye inkikeria gokoreire mbintu kibirio manana akoreire rochinga ntomayetenga covid tali Kenya yoka tali gusiyoka nensengima korende inkero gwakera Nyasaye ngambuya mano bono munanje sara ngwakera Nyasaye ngambuya mana ase afya igonari ko bamwana alinde SMS nari gutuma nari guteba ngaki Nyasaye ondwanirire dinanya kurwara mwako yo nonye na arwara lakini afya ya nembiyere ine hayibono nkikiri umwakera Nyasaye ngambuya mano enkikiri okwegokeria uno wichi gukora umwaka tutumira kerengere kiao elineri bagali ya oli abano mwanche murigereria nakikiagara twatenena boigo nabagotuma nabakuburi gotera kuri aragani urto umwaka na kuri kwigura umwaka ntubwate chinsa tuma otena gotera gitenta gitutokore na kuri umwaka na ndugorero ukondo umwaka ayibona gotera ki otagete okubege producer yetu ni enya bangete ayino komatena ki bekere gotera gete erega sia no ko batalia okotena na intugasi toko ona sukie birogo mwe ntwana ko iba go sabe gotera miyo morobero bwensa ntwanya gokora boigo igeye ne hona a special request yo gokoro mwaka 2021
2021 in style aso morobulio bwensakia morobulio chire nkumake gima igoro monje mona nande twebo mwako gocho to chaka mambia morobulio nigo kare morobulio omorero moto sasa ya utukume twajagiro mwaka bona bandonga de yisere bajagiro nyajimbuli abantu mete kokoro mwaka ro tarigento kirraisi matuko 360 matuko kimisato merongetano no monetano natano 365 days na mange tedi tuko kariko nyako suka ligo suka kolengana liole binte vinge kwali ranji kwali sapa na ande bwaki kwani breakfast wonya ko suka litu kolia bono manje nando nyero wakiranya sambi abano mete jinse ichitigarte ne chinyinge tali nsanke kende yose nabage ko ne kene oye chinya sahe muyana bara rengera likene osabireja birecho mete tutake kende kebe tutambo ko mwaka tuli na afya tuli twensi kero tutake mete tutake dionde asiri bogima tutake kende gyonse koreka nekebe no oli obwate kento kebe akitigage korere gatoso mwaka moya 2021 ebinte ibe byonse bitigare mage makorogotonse bitutige mage asenge njugo tucha ko mwaka tole bija anentuma mwaka gocha no yubo chori oyube binte binge no mwaka tutagete obotoere rukegima amatemu nakaro asenge njugo abanafunzi baitu nabarokigwa akitutwara obotoere rukurwa barai gocha mpaka oyore nsari igorero special request special hour otomogotera kwao kolende tigwe bagotatainganki kerinya sago koreiro ogochi gukoro mwaka o 2021 enamba yesimi eyo ere ase tv yao Facebook naro mashabika Facebook to sabengere liotagete ogotera goliotagete ukore na ko mwaka ogotera goliotagete igore na koro ko mwaka na intuge gase studio intokoi igene libagari abana bantu mbakorera mucheso inene bagari abene kera tu meto mwaka jise itwate atutirati hours chitaye kachi sekunde njiroro eto koro mwaka ne style metana no bwate style yao igwaro koro mwaka no turaikirani makani alikuwa tuikirani mwaka nabo mwaka ndoro nyanya saka kuguseni mono onya okwekirani iguto ichandira ali akoreka no mwaka oyo twara gosemeri no mwaka onde sango mbwirare na watete kuburegari to kwenda Mombasa onyerete koru asijikoni na watete kuguroboremo tonyarite kuguroboremo na watete kwenda gose masoma se indio chikosomera no kunyagitari chikosomera manganaro tenyari kaneti nyasango igorarengera ebisio mbono bire 2022 mwaka webisio mwaka wa mabadiliko tuko pamoja ndani ya Ndizi TV na rwansubo mugusi NCM Free Friday request hour otolikere kana likia okiribu kende gionse totainga yotoligere tikuru eras modo tebi kende gionse na bogo toligera totainga no torochi anya gotoroche nkaiya egere toko recognize ono na yetu toko recognize mashabiki nyarebe korwa segete abantu bansi bamanyanga noligere tindizi eto tokoro mwaka nae anto jago mwaka nae igobono kabe na intu to jago mwaka nae anto koro mwaka nae anto jago tokoro mwaka nae to jago no mwaka nae igobono to metalia eto go change one to ga 2020 to rusi one year to like 2 yana benga 1 2 3 1 on 2 to como jumria ndo se verde kandira kutumia birengari bya ngo SMS igwetere na mbiri ura kutumia SMS yao kwenye somatore asike kaketali igetango tambe kwenye somatore yatosuka karoto kwenda studio yake turanyona into musiki omwaka oyo bono ndo twasumete na twikiro makonde twasumete ranyini jinsanjira lakini twasumete na atwatambuke ngotambuka tore unyure no murai bwense gojaru nere message kucha saba Kenya chikora kachisa chiri saa 5 ose saa 6 ya butuko murai bwense nengo charorwa ngojarorwa speech otabirenda bakenya ngakyoma otokaniri mwaka moya nitubono muraibu ensatara baganiri mwaka moya nitu tubariganeti tubateina tukoro mwaka nainwe nantu chakino mwaka nainwe katona sistu tunyoro batera ni muziki tu muziki rero Friday tukoro mwaka moya chako mwaka nainwe twende studio Mugambyo mobe oburayi bwae
amagenderero ereta manyeti mugambyo mobe agotumeka chiburoka kero moganete toliko monyora bwango mugambyo mobe nigakoria nania tibesa tiabataka tiababoraka etiebirema nechitakana mugambyo muya oborai bwae no buya mugambyo muya oborai bwae no buya bwancheta banto kulina bamwabo tigakitia mayano nyene tigakitia mabe tibesa tia banto oene kitia baikeire amagenderero nigabakora buya tomanya goteba omugambi nyasa okorwa tomanya goteba omugambi nyasa okorwa Yetigante nginyure yabe sinyarangwe Yetigante nginyure yabe sinyarangwe Awakonguba yabe sindugu nche nabo iwete Awakonguba yabe sindugu nche nabo iwete Onoigana inyure buna kwanyereze sabu saino Onoigana inyure buna kwanyereze sabu saino Awakonguba wenobe usabire bwara robe Awakonguba wenobe usabire bwara robe Abesinyara ngokuranya keole kebirigo Abesinyara ngokuranya keole kebirigo Mwana batunga sabuke kebirigo ya Mwana batunga sabuke kebirigo Abesinyara ngonigone wetera kolera Abesinyara ngonigone wetera kolera Ngama mumaboni gasirete atarwaliti Ngama mumaboni gasirete atarwaliti Wa Yani yonya chomboga nyamira Jare ni nyarumu machoge Amona jeremia mugambi yomego Amona sauro mundi nere Kiogere ukeira Naomi mura tunga mamu mamu ya besye Naomi mura tunga mamu mamu ya besye Nigachete sabo Isiaga kuba kwanye Nigachete sabo Isiaga kuba kwanye Ngake koirana Ngake chinsa mogorobai Ngake koirana Ngake chinsa mogorobai Abantu basoba kamukimba bakamongenta ya Abantu basoba kamukimba bakamongenta Mambyaga tukaruchi bakamuru komoroge Mambyaga tukaruchi bakamuru komoroge Oyanda jamini mungi nabonere bagaita Oyanda jamini mungi nabonere bagaita Tigera ya besi mugakaera morende Tigera ya besi mugakaera morende Umuga kuchire ya besi nduta gukumye Umuga kuchire ya besi nduta gukumye Sabo monene esaera korende Sabo monene esaera korende Abantu twensi nigo tuli chintakana Abantu twensi nigo tuli chintakana Wah! Yani sumanya lili nyawale Amona loisi umuparaka kegati Ewa nemwe nyangaro nere matoro Nasamwiri kinaga nyoka inkinda Igabo nonkole Umano karusa bawe Igabo nonkole Umano karusa bawe Igarabuya Amona banabamino Igarabuya Amona banabamino Sabanya sai musibuka sumuchoino Sabanya sai musibuka sumuchoino Pamela nyabuke na Veronica nyanchoka Pamela nyabuke na Veronica nyanchoka Meri mukira na Josephine mokogoti Meri mukira na Josephine mokogoti Nabana bande bamino nyasa barende Nabana bande bamino nyasa barende Amuraba mino chalisi mangwe na Williamwe Amuraba mino chalisi mangwe na Williamwe David omoso ngaga na chama chama Amona Samson umwaga jinya tuka kumboro Isoba nyandiri mire risita Amona pita ya karaya
yagoitika yangeyemo nero yukana gwate ebitaratara byuki byabojogete korenderero tingobara aya angoleire sobogima bwane korenderero tingobara aya angoleire sobogima bwane nerogerire etata nerogerire nerogerire etata nerogerire nerogerire sikuzi ntemesete nerogerire erero ngwanderete nerogerire sikuzi ntemesete nerogerire erero ngwanderete omunguru tata nerogerire omoisyo mong'are nje namesire kerase nkogenda nigonsikire namanyika yeso ntuntubire akambwata kandusi achinki monwa siku isi nte neinasegetunwa keronda monere nigongotonwa amapenzi yang'ete nigongokonwa narenge puroki ntabwati njegenda kabwataga ntebya ninjungorende tebe gyutaite ninjungomende totigaga kinyacheni yakogenge togoikege suntenere laiti ebinto mitema kobataiti keronda monera kongaidi ontebinge choketi mbegaidi nerogerire etata nerogerire nerogerire etata nerogerire nerogerire sikuzi ntemesete nerogerire erero ngwanderete nerogerire sikuzi ntemesete nerogerire erero ngwanderete korenderero tingobara aya angoleire sobogima bwane togoikege suntenere laiti ebinto mitema kobataiti keronda monera kongaidi ontebinge choketi mbegaidi nerogerire etata nerogerire nerogerire etata nerogerire nerogerire sikuzi ntemesete nerogerire erero ngwanderete nerogerire sikuzi ntemesete nerogerire erero ngwanderete omajumanira ne twagoteine tokorigenteke ge style tukurumwaka ge style yani tuchakumwaka ge style ndoche abantu batari gutuma SMS chiabogaiga agotera Chochi Nyariki Korwase Omochobo Songo Kisi Town agotera gutakera amashabiki bonse bandis TV omwaka moya obwatabashenyo mwaka 2022 alafu rendo mwancho murigereria omogani itolo goikaga gase studio nigare samwe yanchira iga anyorire goikase ngencho ya mangana abere atato kolende onyata kunyara goika no torege gase ngencho yao aise kunyara goika right amo to kole bintu buna butambe kolendo mwancho nando baite mwancho murite chipara chito jigero echamunero abandi bari bagoja tuchakira bari mwaka nanda abandi bari bakona hoteli bono chinene bachikorigereria nanga kibao kurumaka ngakibao kurumaka nanga chako mwaka igo mugani wito nabanyoro echamu ya mugwatirani karaike tutareka gukora umuroberio nere nto mwalibaga anyareka go tukwanira make atukaniri atukoro mwaka antuchake omwaka omoya senjira erendonge chese message nere teko tumuge gasara kerongende kuigora somo yo mto Brighton mancho murigereria inyoranga ense ya New Zealand ense eri karnere nere yo moyo kigima asubo asense nero igutangana kororo mwaka omoya o 2022 igo intulirite gotoko chigo konyorra sasta chiabo tuko para bunkorra bare omwaka oyo nigo batutanganirete chinsa isano nemo nigo batangaine ense ya New Zealand igo nabo batangani kigima imeyo yense yo bwiko bwense baguchigotangana kororo mwaka o 2022 igo nga obotongi bwa Nyasaye ano botongi gete igo mbaro batangaine mbaro tuligatia mbaro tuirene tumaga igo ngobolinde libolinga inseki egotangana kororo mwaka omoyo 2022 asengenjo aiga na ikrasi ndo kora gasi yabusa oikawa aborokiwa baturane liboli ekegera nabo konyoro moirio kakara sense era bono koron osoiro mwako moye kara gotomera happy new year
kumina kina kintoraika barabungo tangana bari buna Dennis Marubi ole chinse cha New Zealand no mungina wa Irene no bari chinse moyo ga cha New Zealand bagote banga barabuna na bubategete chideka chinkeigas niko koraba in the next 6 hours barabara rumako 2022 nali bago celebrate nali bako enda ga ali barute nakibintu biri bikorutuga byaba no muri fireworks fireworks ona fireworks Igo New Zealand nense ntangani kigima ikuchika rumako 2021 in the next 6 hours kwa manyiranya ngwa manyete igo kwa manyire asa mashabiki yetu yagote anchincho chinyari gikuru omochobo songo agote anatakia mashabiki wote wa Ndizi TV mwaka mpya wa heri 2022 oincho chinyari gikuru ase etauni ya ito ya bosongo bwakire nchosho kemwakuru igorera bo machoge esugo kwingia gochi askare bumenta Pastor Charles Oigoro na ekanisa yonzi ya igorera PH Oyon Chasoni ndemo korwa egesa Nyasaye buna andendire omwaka oyo nande oyo gocha andende agotera korwa Rebecca agotera korwa Rebecca Thomas eroro Oyon Jason error agoteana Oyon Jason indemo kurwa sense meriyegesa agote abona Nyasaye omurendire omwaka oyo mogima nanda gusabana Nyasaye murende iboigo omwaka 2022 nane giganere kurwa sense mo ya Facebook aigana sense mo ya SMS sense mo ya Facebook George Mo agote ana enjoy show sana enjoying watching you guys. Thanks for the good work. Ndizi TV ni kiboko yao. Tunaomba Mungu atuvukishe mwaka vizuri. Au sababu tera. Ni mwaka wa urejesho. Mambo ya badilika. Producer Tingomanya George Mo watebanga anataka hiyo. Anataka mwaka wa mabadiliko mwaka 2022. Njemba urokorbo basi nyachenge nabaganiri umwaka moye 2022 amasabiki onzi Ndizi TV na abaralia amo na mashabiki onzi Ndizi TV bas baganiriwe umwaka moye oyi mbauro bauro korwa sensema ya basi ensemeri ya nyachenge akorogo nere Cyprian Ontita akolire korwa Dubai no ari chinse chiria gotebanga no ari me Ndizi TV inga twagerira atakari gukora mirimo ya rigereria Ndizi TV akugulika korwa chinse cha Facebook agoteba gotera kwa Otiso gotera Otiso Konde Wens nitashukuru nitafungia mwaka bema na Cyprian Ontita korwa chinse cha Dubai nara agoteana lere binte ebire buya ebire smart agoteana nanda kwa kirambia mana si program chons cha TV ya Ndizi TV agoteana mbuya mana si studio nando teana mbuya mana ujase omotongi tatanya sae ase ugo tokonya gwetira korugoto bwera amakongwonsi chinga kincha abachinkongu agoteabuna ni nambainya agoteana niga kusabana Nyasaye anyaraga gotubwera. I'm praying for that you may continue educating us. Happy New Year 2022 oya kukwanya simi kurwa sensemi ya nyanchwa agote abuna toenderere kuigeria abantu kuba educate oseko basemi kurwa kitase ni Ndizi TV asa tuganiri na asa ganiri amashabiki onsi omwaka moya 2022 oinya simi kurwa sensemeri ya nyanchwa. Okay, Dr. Edna Kenya simi mbia mona sana soko ndra kuligeria Ndizi TV omancho muligeria ebingati ibirengerero biri byao twabatebyo tutomere gwetera senchera SMS togendere guchisoma igekia wonke baisa kwebo SMS tigachiche aigo tole mata some ga korosa SMS na bakongereri gochaga ego gatokonya ne mwako na tokoso mwako tokonya oya kuruguna ero ni mchomba nichese Mashwanda joy to the world. Oyi akorwa tebana ni mchomba ero ni mchomba ni chese Mashwanda joy to the world producer ni maita matera yu gochire ko yabeka na ndeta kunya roberi ni nchenchoshwa njoash korwa kiamu kama friends no tore na my wife no bali na murugi oye Janet na baba Chwan Chafet Julia na Jokim na batakire umwaka moya mpekero gotera ngorota mpekero gotera kwa mwaniki enyimbo oyinchoash kurwa chinsemo chiria kya kama friends agotera no baramo na umurugi wa Janet na baba Chwan Chafet Julia amona Chokam
chwaka muna barabona no bale nere agote abikiro gotera kwa mwaniki enyimbo eyigati iye SMS ndo jigo tumwa chinyinge ntiko soma SMS chino kendera gutuma asobonge Tutura nense mwende studio turanyora gotera kama umaete ni mambo kidogo request ne yomo tagara nero kabisa intu ni kuongea kidogo muziki inakuja kwa wingi kwa sababu ni request hour ni request time mambo yakibadilika kwa wema wako naona mambo yakibadilika kwa wema wako sasa naona wakiwa mbele wanaodharauliwa naona heshima zao wanaondia sasa machozi yanapanguzwa ni mwaka wa urejesho kwani ni mwaka wa urejesho uliyepoteza ndoa naona ikirejeshwa uliyepoteza watoto naona wakirejeshwa uliyepoteza nyumba naona ikirejeshwa uliyepoteza kazi naona ikirejeshwa uliyepoteza cheo naona kikirejeshwa uliyepoteza heshima naona ikirejea kwani mambo yabadilika naona mambo yakibadilika kwa wema wako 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 naona mambo yakibadilika Nakobakira mana samaya wankoleire Nakobakira nasaya samaya wankoleire Wale kwandatire saya ninkobake Samaya wankoleire mona nona ninkobake Wakaire nyimbo boyo bobui Wakaire nyimbo nyimbo ya chinguru Wakaire nyimbo nyimbo ya banana Wakaire nyimbo nyimbo ya basera Imokia nyimbo, narore bikona Ingo imokia nyimbo, narora kibesa Ingo imokia nyimbo, amaro irabuena Ingo imokia nyimbo, amagaka buena Imokia nyimbo, asibire basiborua Ingo imokia nyimbo, atoba norobo wigi Ingo imokia nyimbo, atoba goka Ingo imokia nyimbo, ese ya buena Ingo imokia nyimbo, ebikona biatara Nyimba na irwe nyimbo Nyimba na irwe nyimbo Nyimba ya monana na irwe nyimbo Nyimbo na irwe nyimbo Nyimba
kenyimbo kore bikona igati ya Misiri fara kerere iwete sakale kenyimbo se kabe miti fara kaono kakabodi keke kiaraire anyana bibagata chingbo chabo chikamerwe nyimbo sakawe nyimbo kabe kerera macha kaba manyimba nyimbo ikabe bikona naitaba iwa na iro nyimbo nyimbo yogotera na iro nyimbo nyimbo yokorangia na iro nyimbo nyimbo yababani na iro nyimbo nyimbo yabanjirisiti na iro nyimbo nyimbo yabwalimu na iro nyimbo tare Miranelie chombe chane Miranelie nibo yane Miranelie abana bane Miranelie nibo yane Miranelie chombe chane Miranelie nibo yane Miranelie abana bane Miranelie nibo yane Moisi anayire Wanyoliro mongao Chenya ye Kwagerire ngeitie Chenya ye Kwagerire nchendwale Mariano gatiringa Bana bano gatamia Bote bana bere yusulezi Omosacha Chenya ye Shemonyo Chenya ye Togo soka Miranelie chombe chane Miranelie nibo yane Miranelie abana bane Miranelie nibo yane Mosubatiki boyeta kwa busa Mosubatiki mugondo tagochia Miranelie chombe chane Miranelie nibo yane Miranelie abana bane Miranelie nibo yane Miranelie chombe chane Miranelie nibo yane Miranelie abana bane Miranelie nibo yane Moisi anayire Wanyoliro mongao Chenya ye Kwagerire ngeitie Chenya ye Kwagerire nchendwale Mariano gatiringa Bana bano gatamia Bote bana bere yusulezi Omosacha Chenya ye Shemonyo Chenya ye Togo soka Miranelie chombe chane Miranelie nibo yane Miranelie abana bane
ngiranerie nibo yane Mosubatiki boyeta kwa busa Mosubatiki mogondo tagocha Mosubatiki banto baye balenchara abana barabogede busachara bogede saruni era menyete etukia yemesete nechombe ningakanete nelisiti nimbote iranelie chombe chane iranelie nibo yane iranelie abana bane iranelie nibo yane iranelie chombe chane iranelie nibo yane iranelie abana bane iranelie nibo yane Ogotoka nyamira kebirigo no timo girango narego tuara chinguru buna matiangi kogitere Brighton tale kwenyara ntwale enibo buna nyachae kobisere nyarindare sumati omoise kamaritati nyarindare sumati omoise kamaritati nyarindare sumati omoise kamaritati nyarindare sumati omoise kamaritati nonye nankofedo bachi machoka nabago kweresa tabweti bosoku nabakolema nonye nechiombe nabagotema oyirobogeni nabakolema na manka beire pone togo ya tigen semo tuanya peke semo tua mechando na tueteiro mwako yomogima etoko peke semo tua sukabosio kiartu suko tamboka ne mechando mwakonde mechana beko metena gatebi kukarena utamboke none tuko tare moja utoke mogondo na naboko mogondo naboko mogondo mwako mogima utoto kasi naboko mwako mogima lakini bono etutake tuto chake o mwaka tukoro mwako yomejisi nanduru tunavuka mwaka tunamaliza mwaka na ni bahati si rahisi bali ngatata bane tukukuru mwaka abange nkaiba lakini mbageti ayankayo tolikere tata inkayo rasenye tunamaliza mwaka na sisi korundizi tivinero wansibo mugusi ere togo salipito kora no mwaka 2021 andra bala te kai no chichi style chi alikuwa to sali kwa mwaka mwajumali inyora mne nambeyo era si screen yao nabo tutomera SMS nabo tutomera SMS boigo nabo tutomera WhatsApp ina mbinire WhatsApp mwe squeeze to digital mondo nabaki kali WhatsApp tutomera uchumbe yawe wetra WhatsApp kyagere na mbinire WhatsApp sara kora aligere ninge bintu bya tumirwa biki mbia mwana sana yo minto ndo cha sensema ya WhatsApp ena mbewina nabakwenda WhatsApp naboko tonyora naro koro kujaredi kutoka botori akote basho iko poa sana mbekire corona baeja jabskoda yun corona usaba ko mwaka igogendera gutuma narege gukorika goteba muna Bwakire ni Files kutoka Nyakoe nko baganiria mashabi konsa Ndizi TV omwako moya mbekira gotera kwa mwaniki omosamaria na inchi na kukora nkonya chinsabune echiga buyakigima Brighton na Sara twabeire tokogokiwa nemero bure ya inomono togosaba Nyasaye abayichinguru cyo gukora amanene asomwaka ogoja kora nyarekane gaki mbikira gotera kwa mwaniki omosamaria oyinoyo kabere ngoto sesenia kole mono Brandon na Bravin korokio mabundu peona sana Brandon na Bravin Brandon na Bravin nata maria tadi digital squeeze Brandon na Bravin docha soro cheko kwa renga Brandon na Bravin ngora tole Brighton utame na verego iko ayanga ti abali bakanyo gotuma chi SMS chitome ento chisoma so weme ande aba
bange mbarata tebinga inki bako gokera umwako yigo 2021 inki kerinya sawa kore ani okona batebanya sawa tara okora kiende pi tara okora kiende pi ura sange na inde tiko baba ngiti to tebinga inki kerinya sawa kore ire una inde tu abatebiri ametupea afya na rege gokolika goteba Hi Ndizi TV ni Hilda kutoka Nyamira. Show iko sawa, niwekee jirani by Faith Stan malize mwaka nayo. Na rege ganero gokolika Ndizi TV ni gonkwira ne Nyasaye ngambia mono angikirie omwaka oyo angikire gaiga mbekere Mungu wa miungu togoke n'abantu base Ponsi Ndizi TV oyo mumanyi kurunyanchonolia antu banyanchonolia tokoteba mbijamo n'abantu babo basi tunasema big up tunashukuru maito mu bantu gutarane geteseni gitu kya Ndizi TV ayutali gasi rahisi entu acha kwango lakini togocha ne chimbero togocha ne chinguru chego asengenjo tunaweza asengenjo ikatonyare nakieko gara tolegaiga yandra gutuma SMS yao omotuleti Aloizo Kari Kurwabonya Gatonyi Nyakubalia agoteba tuko pamoja mbe mano motureti Alois Okari ni McDon from Stage Miwa show iko poa tuko locked na Ndizi TV chesa ngoma ya Mulimbojo ya wana sara yendra sawa amatera naboko bekeru Mulimbojo ndo chugwasabirwe Fate Stan jirani wasabirwe omo somba omo Samaria naro sababu gotero kisipiachi matena mang request awa sababu gotera kuriuta gete okorero mwaka na kuigorero mwaka iganda usia sobeto mwanyumeri tomekerengeria ngaki omwaka 2021 okoira no kuira bi kinya saa korendire ngaki kwa rumwa koyiga tomekerengeria gwetera sena mbeyere as screen yao igorabu netunya tokumanya nkayoturugire tikorunga kibwatite miroberi ya Ndizi gano ali toke hono mete bane to kwa ali toke ne chaenge mete ekarugo di toke turukubeka sukari ndoro nyinge senje li toke ndibwate sukari igo bono ekarugo kwa ali toke tokorigurite sukari nkase chai twa balance ebintu twa kwa na vitamin D kubase Ensakia bono mambia ndo sobertego kabamo n'intugo ikomo eri mwanchumuriri mbara bagoteba na William Anasi korwasi chinsemo chia camping yegotoka kesima wadi abateba no are ime yumuroberio Jackson Makori nere korwasi chinsemo chucha matuno yegotoka se ebunge ya kitumasaba agoteba no are omuroberio anyona ukioga agoteba nere no are omuroberio korwa chinsemo chia matutu bagoteba no bara somuroberio bagokire mono anekro wajugokora omwaka asinjira ere endonge nare golikire genteki ya kabisa gotebanga if you plan for 1 year plant rice if you plan for 10 years plant trees if you plan for 100 years to educate people kabeime ya Ndizi TV asengenjone getaseni kegoto educate yatomanya nande yatogokia igobono norocha sokobeke mbegu yao Ndizi TV toenda sema ende studio tokoirana tutaendelea kusoma SMS we katolike SMS igonye no mogero tegererete onye muntu kio tegererete andika endelea kutuma To go fix done. One way. Are you ready for me? Nikiamka asubuhi, I see your face ukicheza na kadogi kale ka kizungu, tabasamu lako lanifanya zuzu. My type, wangu ndo wewe. Mama wololo, jirani ananimada. Amejibeba mwenzenu minapagawa. Mama wololo, jirani ananimada. Amejibeba mwenzenu minapagawa. I like the way you look at me, boy can I come closer? I like the way you lift the thing, baby can I come over? Jirani mina wewe tupendane, uje kwangu nije kwako. That's the deal, my neighbor. Jirani mina wewe tupendane, uje kwangu nije kwako. That's the deal, my neighbor. Sijapata kama wewe, kijana uko sawa. Kuna nini kwako leo?
akasafisha ati party after party, lazima nifike. My type, my type, call me Dr. Love. Mama wololo, jirani ananimada, amejibeba mwenzenu minapagawa. Mama wololo, jirani ananimada, amejibeba mwenzenu minapagawa. I like the way you look at me, boy, can I come closer? I like the way you lift the thing, baby, can I come over? Jirani, jirani, mi na wewe tupendane, uje kwangu nije kwako, that's the deal, my neighbor. Oyon Superboy Junior Enyanduli Mulimbo chera karwa mugondo kanyora mukae ni galigete akairundi agasoa irongo elianyore bukata bisete insasa bayara seretio matangazo insara betete akeigaga ikano bororo kumbe bukate go baliete mulimbo chera karwa mugondo kanyora mukae ni galigete akairundi agasoa irongo elianyore bukata bisete insasa bayara seretio matangazo insara betete akeigaga ikano bororo kumbe bukate go baliete akamubwata mukae akamuita mukae agakulya mukae agaselya mukae mulimbo chonka. Narosire gusanga indagerane chingurwe, narosire gusanga indagerane chingurwe, koira nande gocha setata, koira nande gocha setata. Narosire gusanga indagerane chingurwe, narosire gusanga indagerane chingurwe, koira nande gocha setata. Muy buena gasoa
kanyura so. Alright, tumancho moligereria. Omogeni ono ikirege gase studio no nyonyoro met evangelist. Nda wake sana. Wanyo wako. Nakondange wako lakini itanga nitigasaba mabera. Ngasengencho. Na nyori ruchi pare chiga. Omwancho moligereria mabera. Omwancho moligereria on Ndizi TV. Tiga saba mabera ngabere sana na nyori rumono ase ebire biga na beire kinyorire kigima ase ogoikaiga ase TV yeito ya Ndizi TV ase nginju ya mangana atali ko nyara gotangeka ayechipara igo ngabere sana na kwabere nane ngere to mwancho muligere no mwancho muligere ngabere aso konyorwa lakini yekero wanje ko Nyasaye ngokoreka kera sebire biga amen ni mbuya mono sana ni ntakomanyo mwancho muligere ngaya ningo ekaruto ikirege gase studio tutaete komanyo mugano moke kone kara manyo mwancho muligere ngana kikoro elieta diane igongorokwa Evangelist Eric Oira njeno moaka wo mukungu oyomo tata bwa abana batatu nkaseito asengiboire igere nyali bali masaba asakuru kukia mukama molemani tata kuru kuira na mama kuru kwa Rebecca Mokeira tata kuira okenye kurua sikinyoro kurunga bonyamasicho kia mukama molemani alisi mokora agoma kabisa mwabo buri amatonga chipara ne chimbe abara irende baito awi karakinde banyorenge karo batarate bigwa kero kende chinjele chinyinge chugo itembeba abantu ro banyorenge inere njere ya machinsa chinde chugo ikia uchumbe abuno onkorwa aine ni gondo murandia bwe kanisa ekurukunga bogetaurio PH ime ya nyamache asa kurukunga gions angena gions ali dispensary ekanisa ino ongorandia aine gondo moteli wa matera yenjiri uno kukua ruro ronga na arosire gosanga endagere chingurue we katora we evangelist bana mbate Evangelist Eric Oira korojisa machakia mukama ali molemani unatabire atabire no morandi ari lakini tarato chagera na masabo abarandi mete we kamora tu akamaguta no masabo tumesengo savero so tobo chaka chise jiga kutogo chaka program yiga kabanjwa abarigereria ba Ndizi TV bangabeire nabongo tenga tiga tusabe eri tuchake program yeito no yanyorirwe enuswensa ko ikabono tusiye kama izo no manje muri tusabe rwe kana togokora omwaka tusabe monene mbuye mono Nyasaye kwanyorire ribageriga kero na soira iga se TV yiga ya Ndizi TV Nyasaye gwatwancheire nande twasoira iga asingi njogo kora omuroberi yo iga sobuamo tusegetane ke moika Nyasaye ekana sabire ngatiga otonyorero gwanja kwago ekarutura muno yo minta senginjiyo kotebereria ba minto asenjire yiga nilituke ligarire lyo moelio yugokoro mwaka Nyasaye gona sabire ngo gwanjeru kwago tiga ko baseka tiga tukero tugochaka ukekaro tugokora hasitre Yesu Kristo motore tunasabire amen amen biya mana soko to evisio Evangelist Eric Oira no ingai obo pastor mborovinga ndibua chagete amona mangana yogotera obo pastor na mangana yogotera oso tutara ikabo ngo ikatora abo chimoto ndi kwa manyete ngano bwate kegwa kyogotera Eric kero kwa lengo moke igogokina ndi oche tukugundwa nga Eric na bongotera ara tigo pastor kando ndatigo pastor kando ora chagete kugundwa nga ngotera nde I think I was in class 6 chinga kiechi ntugachire kanisa ase ebyumbe byabake ekaratora sibyumbe byabake tuacha kuna korokereri wa matera litokorokereri wa matera nkanyoranga na ikirase ngochaka koridi asa mangana yichi chorus ekorona ari chagete kuna koridi kuruchi chorus gocha yatokaza gukora praise nacha gukora worship ikaikase karto gatwalire bono chisemina chia barwani chikanisa chia kabeire goika chikanisa 40 asikanisa chia PH chigagichia kurunga district Moreman district nali nkaba ekiongozi kia praise and worship asa matukayo na kintenero techikanisa chionzi mwaka 2003 gotira igabaka 2007 chingage china lyo nde skuru ya iskuru ngabo nimbwateke ewo gocha gotenera barwani chi district ngima woika nimbwateke ngacha kudiscover ngora skill kwa gaterere kagero karanga
Gotero konkori ndubia kigima. Ekora sirwa gatere iria abasai. Chikora sini chinyinge nare gotera. Ngemo. Ndasaba nyinge. Ngweyemo. Yoka. Ngweyemo. Nyeri mwancho murigeria totore ngekora siga maene. Ya gero to gasoba teri wazene bito. Chikora si una bono ekana na gaterire worship nere na njete gotera sana. Gotera nga tata oyarenge y'omuntu oterete nero ntagete nginyore buya nyebeke muri njira na kanyeterire viumbe vyote nanamtukuza ni wewe Masia, viumbe vyote vinakutukuza ni wewe Masia. Bono worship hiyo ine asika ine korasi yange ku worship tinga kitu alagotera na bakika abaruani bare ko bamoeta ni miaine youths na bare gotera na bare ngotera bare. Okay mbuya mano tuarore nga ekorasi yo maene obwaro ubwonsi bono kwa wunduire kwa no materi ore bono ugachaka kolika matera matera kiugo tangane koligwa tangane te kolika ande ndio ko recorded isugo koinyora ande nkoro kiugo bono emetuka yonsi garona ruskuru wa 2005 2006 ngasoka ngaenda sumuchu Nairobi ngabera roro ngaika 2009 nganyoma garona nyoma 2009 mutinyo 8 mutinyo 8 tarehe 9 nganyoma mukungu ono gurukumira sente kwamboka kinga kiechi ekibawe kenokere imeane lakini yasenare I remember cyo kichimonjire tu asometigwe nga steer up your gift ase kitabu ya Timotheo ya kabere mosome 6 and 7 na bego tanga igereria ekewa kiao bono ekewa kiringura okeigereri na renge wherever ekesena renge lakini gocha gusokyo gotera netagete chibesa netagete bitoki mbitagete bitoki omago sokyo gotera ekarala nyu mumusubati on bono ganya saira liigurenjira yokonyora chibesa ekaro nkanya kulika matera ekeka 2015 nalina ligito gotera kwa no gotanga ligotanga na arosire gosange ndagera nechingurue ngoira nande gochia setata ukuna kugotanga nande na the first song wanchire nande kore hit kabisa okula ko gotera na ligito gotanga ni pi nchembugete nga mwisonde kwa rote studio kugo samba kugo my first song na kulikirete Nairobi lakini ngakore kwa Busi the first song na terete na kugo narosire gosanga endagera nechingurue narosire gosanga endagera nechingurue goira nande gochia setata bono gotero uko igoro sitia mangane sebuku yani kwaligerete buku kalika tu igo gosege ntongere kiarenge ime yao kuliko gotero litanga ni igona njete gosome buku sana na bono na somete igoro y'umugano bu mwana musiru te protocol sana ekarla somo mugano yo kapisa nguna kweburi na rengeri iswali ngakiboro ngaije ikirete paka akairana oje sawa iburi baye ngacha konyore revelation ye magana ki kitambo amumuru ya cha kumu angoira nare egentongere riria ebi nibo ya erire oya herete yonsi akagenda akariko no mundo yomo omundo yekara kumurika tamo etindagera ibu gutabuye ngakagania gusanga apo ne chimbeche chiria le kuri no chinguru ego ligukwaneka bwange ko ne Kiswahili bono ikegusine chimbeche ne chimbeche chimbeche akalikwa chiri achirisi bono endagereria akagani kuiguti eko ndagera jare ngware kuria na nditale ko egundagera akagani kuiguti kurwase endagereria chimbeche chare kuri bona no awiche kotenga no tigangira na uchi start enough is enough na arosire gusanga tingo sanga na inde mbarenga bakarase tata bakuria na kunywa na inde batikaria ande baitera bakana nenge chakuri imagine ngano ndi sesera wanyo ngurugero chiare eko gara this is a rich man si kurugero ndaga njiko ngura no boro lakini igaro ni ndaga ri ntali konyo le nguri the turning point of the protocol was naro siri gusanga ndaga koira na ndo chia setata
Yes. No, ona nyore revelation yekuru. Ngara piki keteka ki na arosire gosanka ena gene chingurungu na ndo cheseta. Pono nkamana kwenye igatera rindi na mangana yane kogenda. Ogotero kuna kugutanga ningurika. Weka rero iga. Na yanda mange bono na rikire gocha gatia gocha. Okorika kwao nendo tegocha ayande turatigo kukwebu gukora kwa gwatwereseire burundu ayande bono gose gotera gwakabere nkorukio kugwate kwa ligete na ninchira kigwa koligete. Amen. Stiri nebuko gose ebintu bigokorekanira asobuguma bwao. Muye mono yo mintu sangi njoko mboliri swali eli. Kero nje eya bange ngukwana baliri ngani kwa mboliri. Tindiko bagende stera oro akini nje nanya korota gotera. I read the Bible. Nanyo revelation. After nanyo revelation, nama nakubeka mangana alia. Ene sermon. Always my songs Josepi ochira ase sermon. Ekarona e sermon chiringorandia. Ose chirinara abeire nkoebai nkoba motivated na chirocho. Na ekarona chi bekira mo chionsi. E sermon ngwirire 30 minutes. Na rete sermon iri chitaekainye. Nanyi ira ni paka ira na chitaekainye. Yachibika kwa gotera. Okay. Always amatera no spear best from the Bible. Biamano. Tindi korota gotera. Yekara batebanga okorandie sermon. Okorandi bono ngai gochirite gochaka ndio chiteko omo evangelist no boteri. Obateri no evangelist ngakibo chiteko mera ndio chagite korandi. Maito korana kora kuna no korangerigwa. Koranda kora korangerigwa. Chinga kichi echikutore sukuru kero mundu na wale konangeringa pastor. Lakini togenda n'abantu chinga kiche nyasaye ne chiavene pone kero na atera 2015 uchaka 2016 mona chake koba invited chi function awao chikanisa awao hukurangiru gwatenga ogogocha otere na indo turandiranie pono egento ngiriguru kunga erasi in Bible okuran yani ama mochama kama ke ekero okurandia ngacha konyoranga ngaki nare gotebigu na tebetu ngende school 2006 yo borandia nganga obekana nganyoranga injetingo enda mangana borandia ingi kwarugandira ono si kuona ngani ngenda kurandia kwarorire lakini ekere biro bigete sasa bono 2016 ngacho ine Bible College still bono na atelire na soire Bible College na tero gutangana yari pamwe ntanga na atelire matera ndi na ro ayanda na arime na atelire matera bono kerongurangiri gulagenda na chikurandia na tera ni ulibaga murandi njukari bono turanderi nkanyora mbaro mwete nkotegera turabarandi bande na inde wasika device atenga bono chinga gichi na ichi wala tono kwa school lingwa kandete bono genda akora mari kungubule ngakibadara amanye batabu ati umuorokereri ose batarate bigu nari nate nagende sukuru na orokereri gwa nkanyomanya Bible College nga Trans African Christian University era affiliated na America. Okay. Ere yale gotuka Gregoris na nenga ngende yende urunga Evangel Christian College ngara igona asomere Bible College ibere goikabono iga. Nari naso burandia bate we naso burandia omwaka oyo. Omwaka oyo 2021. Nari bona achaka community kanisa. Ande kanisa ama tuka yande yengo soka na lengera na randia lakini bono gochaka kanisa ye na gotenga ondo mu basta yo kanisa kurunga bugeta orio bieji onanye chako mwaka oyo. Okay. Lakini matuka yande ona ale kurangeligwa na soka crusade ya chisemila chiabaruani abana bakayi bakuru youths chisukuru na some motivation speaker through experience yeli na eteire because inje na somete njira yari ngefani sana no yene skuru masomuka bono nagenda natia abando moyo yaikira so waro ubose kwikira hiyo amino mete kobo mo pasta dali gasire raisi dali raisi nande de gasie nkongo o mete olendire karo pasta olendira so gutachanga nkikeria akora engoli barenge komo okonyora molendire sana igokore gasie nyasaye ne bwate e challenge jire uchigonte bi tokwanda guchimotwe nonyero boteri ubu nonyero boteri bubwate challenge sana ngwikatororo manchu muligeri gotore na evangelist Eric Oira
Iga aromo pasta ase kanisa ya Bogetauri PAG ime ya Nyamache angena yonzalia dispensary igo kurandi ale kuruseino ale sana tali ale mono lakini rende bwale mboro bono nka igere nyari bali masaba na gega Nyamache Bobas constituency so chiateranete Biya kurara ndisiko. Mwetano Yesu nange tusogo. Biyo asoka isiko. Nkano na chakira. Na asokire isiko. Bono ngotera kikuliwa ncheta si album eri entangani. Turara konyora. Tukumaye kwanda nse mwende ye chingwa na chetu. Onda tebe lolio tinkumanya gose ayekuwa mento okotera bono ntintera lolio okotera kwa album number 3. Eko na iki number 3 ko tanga ni finyange. Ni finyange. Kwa aruna nake usiva no kwa totere. Bono ngainaru na chige Swahili na chakire kurangali uguchisiko. Abungo chato. Na tambukire gusi. Wancho poligereria tiatora nyaro matimo kama kia kana tora na evangelist Erikoira ime Ndizi TV. Nkoira na tolegocha. Amen.
Inawezekana binadamu asishughulike ukiwa nalo hitaji katika maisha yako, ukiwa nalo hitaji katika maisha yako, au kwa hali yako hapa ulimwenguni, au kwa hali yako hapa ulimwenguni mwenzangu. Wasiposhughulika mbingu itashughulika, wasiposhughulika mbingu itashughulika. Jipe moyo. Ivinyange unitengeneze niwe chombo chako Baba. Watenda kazi ni wachache, nivinyange Baba yangu we, nivinyange, nivinyange Baba yangu we, nivinyange chombo chako Baba. Baterangore kwa buga, usibati ulimo watenga kama nero murugyo. Nere. Nere my wife. Oh, nere. Nere garden kabisa. Amete emer me ya monene. Ogo take tonyo support first kuru nyumba. Emana go sign go jisiko. Kuru nyumba no kora kende yosi ngonye kuru nyumba tobu ati molembe. Isiko to expect ko nyororo molembe go etani. Nere my wife. Eyune sikene ne sana sengenja. Eyune challenge ya pastor bangi bagwetera. Okonyora bangi na baba bangusete maega. Lakini yogo no arimo guite dance como kabisa. Lero baki ngora. Lero. Murigere ya kugara lyo mo appreciate na ndo muganire mwako muyo. Yes. Muna ndete ko teviga my wife I appreciate your support. Mono sana Millicent Kwamboka. Support yao asobo koleli wewe mirimo yo menene yo monene tigango tevinga tigenya saya go seni mono na inde ngusheri Happy New Year kurua TV ito ya Ndizi TV. Miyamona sana Millicent. Amen. Watebi we Happy New Year. Yes. Bona singinjwe chinga kineviro. Makonki aliyo gwetera buno mo pastor na ndebuno moteri. Ase industry yega. Ase industry yega. Igebwati challenge chirega. Technology. Number 1. Technology ya retire mechando. Chinga kia bantu bande bagaterira se chigwere cyane ngo chisantuli reitia cyagete isanturi abantu bagura chigacha chikompact nanyi kerta sini niga ngapani ngego chigasira akirende pasta technology senenge bono technology kara chigucha tukabuga ngana liego tokonya kumbe na liego tofirisa ncherakie to chisidi nyumo tara sokino na gotera na gotera studio iga nchoma nyene ntara guchaka gosokia ego kuri street chose okay ego technology tegwetia sewate negwate faida yaye no bubebuaye bono utara benefit ya monyene kurwa sokotero kugose gutara kwirene ne besa yoka gekora bana yoko no studio ngutume katore chibesa ejikaro kende to studio ni konyora twamana guchire studio bono utara chikonyora ne nchiro konyora support oirene ne chibesa eji oirene studio abangao ba benefit bateri baoni piracy ya chirare challenge tangani eya kabere ebugwa teba buya yani egentongero teta teba iga nyasaye ngutumare omu yani igagutume ku muntu okonye umuntu onde igagwetera umuntu okonye umuntu onde nabake usare ya beire challenge nabo Sara gotenga ki ayebuna esara nayo utakiri kubwata oiro koboko kero kende kwanga kwigwererio yeri ya beire akongu chiso chinde nga nturanyora abantu bagutubwata okoboko support yani kosira ngoyo ine challenge ya kabere
challenge inde ya gatatu unabona se kanisa iri ngorande kurukubugeta uri PH bono igana agende kanisa ere inse yo inse geti amasaruri naro nerekerama amasaruri I will ngutigande biche ya mai gasinde si die TV ite ya ne TV ata bantu bande baorokiwe naki omuba story ulenga igo moteli ulenga guru studio kanisa ya ene eri bono na babantu banyeroche ekoronda ase umutandao na Facebook na bokonyora buna update kanisa ase yegire lakini na kesa no konyora abantu bagotirana naki togende tokonye emirime yo monene gendere baka na kie ante birinkuliere ekanisa eyo erorenga na kie kororekane producer so au Facebook korole like evangelist koira orole post chiaye no konyora abantu abange murabona ote y'umuntu ngangorere eliogo usenge besa ngore cyane nabago ukani lakini agotenga togende epau nyinunyu kiri bukomi nabago akana lakini yesoda ya 20 usi ya 35 nabata okoa usi chaye gerasi ya 20 nabara ngokule lakini kwa ubaya na hata kitu kukusalisai kwa rodi bona nyasaye ngo sabago ende seguro nige pattern ire moyo ne ebana ndiro moyo ngaki ngai nyasaye agoko aonchura nabantu barole babugurie emisigo y'abantu bandi whatever support teyo buronge korugusiga iga lakini ngorora tole byombe mbiro bya bateri buna inu gospel bali ba secular emesiki yende mwensi muri byombe gete byombe bimo muri konyora mukonyi gosaye nole kwerende nole ekyombe hebyombe inde ekyombe ndo ekyombe ngirikire Nairobi igor kunga team Nairobi gusi gospel nonde member nde kyombe kya gusi gospel association ninde kyombe kurunga mighty gospel singers king the founder since 2015 yekarona terta na gejagete ebyombe biga na biba monye mpira nyora support ya finance kurua sechiwa na sese ni chinde na bobiro tumanyekane tamalieta lakini mubuko ntumanyekane ndeyo iko pasa mnore igana buga to kora ngwanda tore tunywe chai sikari tubwata marieta manene tumanyekane temono lakini ya sense moya finance siro oyo umonju muri kanisa yure ga bwase TV yao eyunero eyo abandi mugendete kurigereria yes eyo sabana orochi bagusabaga abo eyunero kanisa ya pastor evangelist elioira abetogeria abuno okurandi bono iga akurute nchiri kuru enjiri yoroche na ruta tego soke ando chisika rute kanisa kiagachire buna maiga enjiri no rutera bantu robekora atigarama akino yo arase gari bwasi asale wasi nono chabana bugula bali embura osuke nsasi ni nigereria role embura munego tua osuke producer ite toro kiasi ni inkachaka ibada embure kama na kubetanse kweli ibada igaterena yani nabako baroki producer nabeko kwa kese embure gutu kweli ebiche yere ga bwase etv abo bono iga embure gutwera ba Kristo evangelist yabo twero anelinga nako ngairenda ogosiro ko ngaikore nonya nabarai ngai na abarai wana korangeri mochango medro mara yangu wana korangeri mochango epati kama na komberembe ngachiko mochango tarehe 12 Disemba tarehe 8 IPC yatabiranga muntu ndeta basogotoke kanisa ndeyo ngata basogochanga bakamana gotanga IPC nchakanete ngatoka kinteneine njebweke kanisa kabireye embura begutu kabireye bura mwarori na batubwate mingi yigo ya masaruri kabireyo amoroche bono ngweboringa nyasaye lakini nabande batabiranga kebege koba ngwagachwere nandi wikabategerera ringana nandi ringana wikari randigwe kolenda kimanchu muri keroro chabantu batagete kwende kanisa lakini noroche buna yarenge gabo akitosire kwagache nyumba yo monene tali evangelist iri nyumba ne ya nyasaye none bukungo tebere nk'abantu twatigire nyumba cyo monene cyabaira matombe igo bono kara tebya ngo mwanchu muri geryo kugani kwawo to kwanire wegente kibono igoro yekanisa ekanisa yiga bunonyero cyiga onya nyasaye kako gokonya ndi kugusukiwa ngano usire kanisa yiga ogore none libati elimo timaye tinga ne namba yesimi tokoba ngorunde namba yesimi
na bukonyikira ase namba yesimi ngotode ko direct oche pake kanisa ni bwata barai no bale muna bono ntwacha no murai yoyomo na era tu na wale igale ro lengentera bayane na banyikiza ntuna bato kwanchira na kinde gyose ura ko atena matobori okuru kera atena no mujango okuru gari yemo kinde gyose Nyasaye na bago gusesenia ase kiriura atake gukora ase kanisa iyo na ngurandia ya chakira sobo kubu karwe namba yesimi namba ya yesimi nere aye umwenju murigereria we TV yetu ya Ndizi TV na indi Nyasaye kara gusukingo otokonye njire ndio 07 26 24 7374 enamba ine yesimi tigana ndenyiruriro nyegwasira kurika 07 26 24 7374 enamba ine yesimi kola nginga babwatire na Nyasaye nabakune egere bagache ekanisa iyo monene tugusko gochimotwe evangelist yes matera yanga yago ikiri nayo koranga matera nonye nanya chagete arantara tari ngaya yago ikiri kwa randiri gwetera matera yegaho usenga ikware gani wasana no tebe umwako yoigo 2021 na gochimagega ase gwakorire ehuduma ya hoteli bwa bono wetani gusi wetani gotera gusi na kumanyekana gusi na wakore mikutano gusi na rangeri gochia se county kurunga Meru County asa kurunga Mbehere okiraitu murungi moino okiraitu murungi moino na achira ororo na akorire mukutano ororo ewiki ngima na abaiga gotukumbira na ekero mbasto renge ochite gusi ekeraika gusi anyoro ororo nari kumena liago chakonyora ngakai umuntu nara obwate kewa tigana inchenkeire seito ekera no agenda ororo ekene Nyasaye na bakorta mangana maya na ndakarorekana gwetera uchumberia begete meane chinga kiechio na igeta sayo igoiga Nyasaye onkonyire gwetera samatera yiga ninjilinga neriga mbaka yaikira ndiringa naki genda ense yonse muyirandie lingana usimulirandi lingana liane asobwaro ubonse igikwarangere tukubiro mo pastor ose omoteli ose biyonse onarangere tukubiyonse na watinge karo ebona ye ikerete lina kangire ko gena no ene Bible College because ina roje ngani chiko nandia lakini bona ye ikerto kurangeri we bintu bibere igogo cha a singer and a preacher yes yogo ikomanye bintu biyonse bona bintu bibi ko genda amo abi ko genda amo lakini gentonta gete ko ini college na ndira bona nyoro tura ikoro ndete ko ukwanira ba teri bande bonse bandigere tiko sabarandi tiketo tike ko define amatabao tiketo tike ko tumeka yani birecha kan ngotumeka arabateri sana lakini tikatolende ndoba chi ambassador chi saitani obokora bwabeiru bonge abateri na baminto na bange bayimokire lakini bakungainiriri guguchaka kubwati one by one kurumaega kwanyora no bolimo tinda tikommission irieta lya muntu onde gwese lakini Nyasaye tari koira geka etara urukiwa ngocha bire bya urukiwa atarani na ajire rero ni Ndizi TV ndega ngwakiruri simyo te ngumuntu ino ongainiriri ngwakirure simyo te gaki ntumo manyite bakasoba igatebe kende gusobolimo yes omanchu murigereria sengencho chitwanyoru evangelist ande natakango sune kabisa sengencho kwagera twanyoru muroberi to buna twanarete twanete okwanire bintu ebinge lakini asengencho echi sababu echo ntokonyara kwana bintu byonse intagete ngwejideka isano okwanira omanchu murigereria on Ndizi TV omwe ogosemeria maito mwako yoiga o 2021 amarwaire COVID-19 eyo ebinyinyi bya Omicron ebyo echi ajali ngeji omwaka 2021 nonyoroche buna togo chikonyokora maoko semeria na ndi buna togo chikoswa omwaka moyo 2022 abantu batwara gosemeria chideka isana igonte tekoreke waki o pastor bwa ga nchena sukira amen biya mono sara sinjeli waga omwanjo murigereria on Ndizi TV tigangireri bageri garike asinginjio gokubeka omoyo nekaro totigarete chinsa chinge totamboke guchi omwaka o 2022 tigasomeri ngana lya Nyasaye asogokubeka omoyo kura segetabu kia abakorinto yeri tangani sana ibere emerongebere na kianda oike emerongebere na tatone yemo ase ebire bisini ni chitaike chisano Nyasaye atuseni
Kurinde ba minto nigo ngoteba iga ekero getigarete negeke gake kurubono balia bale nabakungu tiga babe buna tibabwati nabalia bale nabalia bakolera babe buna tibali kolera nabalia bagogete babe buna tibagogeti nabalia bakogora babe buna tibali na gintu nabalia bagokorera ense babe buna tibali koye kolera ekiagera ense buna ere bono ngoeta ere omwenju omorigereria amarika yaiga maguru kuyarika ase gitabo kia Bakorinto yeritangani igagotebia bantu ngeki endete gukwaragana ki ekero getigarete negeke ekero getigarete negeke buna bono nagotinga kuika 2022 ekero getigarete negeke lakini nainde mbaro batanyetache ndegete gugutwe komoyo iga neba tuamige kirama tukayonsi aiga no burwire bwa corona bwasariri baka uchumi bwaberire nga kugenderera abantu bande chitageti bakubika ntubwate yearly resolution na ile tuabeka chitageti ngumwako ngokorandeke lakini corona njachiga destruct kirigento igwa omurigelio Ndizi TV ndetengo tebiga ekero getigarete negeke no bakorese mechande yimorime neba korega no era mariko ga ukwanaga nonye kubwata omukungu kaba unu yotabwati oye gukorera kaba unu yotalikorera so na bali bakorera babe bula batalikorera na bali bakorera babe ngati bali korera ege kogerekero getigarete negeke orase situation yeyorime amatuka ya tigarete chinse chitigarete kurubano tutambo ku mwaka o 2021 to 2022 ndage toirelinga nerimo asikindi gyosi kerioro chikira sobogima bwago manyaiga ekero getigarete negeke neba kore no munda neba kubwata ibintu bire binge ayoro chinga kende nkeyo kiragusinya sense yeiga gosasa obogima bwago ekero getigarete negeke tigomorera guseni sana asinga injo yesegete yo na singa injo yokoba omorigereria na koire biro byago kosangamo na intwe ase TV yiga yaito ya Ndizi TV ase emabia bono biona pastor amen sana ngeki getigarete ekero getigarete yani time chi ebiro ekero ebiro ne chingaki egori ne chinsa to negeke ndio maana sana soko mwanchu murigerio gosemerio ko amen mono ongana yao yo moerio asense moyo boteli bwagusi kwa jumla abateli bagusi bonsi bali babwate ebyegwa na bali bagukina bono nkiura abatebye kero tugukurira lingana ndachakire ase abateli baito plus n'abantu bonsi bali bakuimuka kurubono na bali batanganire ngeringana ki abaguchaka bono egento ndabate ngeringana ki igereria ekewa keria Nyasaye abekire ime yao onde bwensi nabakobeke kewa ime yao onye to kuigereria nigakurusia ororo ayo yonde oyuranyare kugetumeka number 1 igo nabo ga okurusia ogwatigaire busa ole mbutibono tobu naburi nabo bamakumanyete nga Sara no moralia lakini mwenye tago kebeka into exercise osaki igererie nabo gekoruoro rotigare busa aho mungao anyare gukora egente kibuya gukobwa bali batanganire titoraika esabali negendererete nekero tugukora iga tigatoye kore asobo chenu tokorere Nyasaye asobo chenu tutari kurigia ogosika kwa mwanya bantu kurinde turigie obosibwo monene nande kumuimukirerio asikende gyonse togokora egento kyo moerio nabo kungaina mwanya bantu lakini Nyasaye tukumungaina nabo kunyara kungaina mwanya bantu nabo kungaina mukao nabo kungaina abana bao nabo kungaina abantu balia ore na baro bukaro kende saguri utamane tige ntokete kuruase bale lakini Nyasaye tukumungaina nebire bike nkumanyikanere mugaso ingana mahene kware goteba gusino bolimo tigo morera abasenia semame yawo mono pastor yani ngoku no gosesenia kwa bene
asenge nchonga twakorire igotogo chigokoro mwaka twanyorire amasese nyakoro ase Pastor Evangelist Eric Oira otoiro gosemeria kegima oitaria mako mwanje murigereria ogokoro mwaka na masese nya Nyasaye na ndo igoro mwaka na masese nya Anyasaye nabano togocha twakora ibintu bito iga imeya Ndizi TV obwansu bwo magusi kerari tukoria Ijumaa kuri ndo inyorenga eyenere Ijumaa yo moyo kegima omwaka o 2021 igo mwanje murigere twabere kegima asengenjo chia SMS gwatumane chinyinge korende ntoko nyarako batogo chisoma sengenjo yebiro kerege ntonke bwatomo ekirero no machakano nkere no moelio korende tigansome ya Tabita Ongeri kurubonchari gesero agoteba anapenda show igo toko mo motivate osini go toko ba gosemeria ni go toko ba amegeria maya atebirenga Ndizi TV ga kimbia mono asemero bure nemia andago agotebi Pastor ngambia mono suwika ase studio Albert Masimba agoteba show iko sawa mbia mono agoteba tomo bekero gotera wa Vicky Young mbia mono Sara Ejumengia Oyontom agotoganerie sugukwengia no mwaka omoya bwevisio eka tocho korera kegima mwanje murigeria ninga nindangirio mto Brighton timedia seba chakochi lakini wiki analete kuye bajenjera geto buna to chako mwaka omoya yes to chako mwaka omoya mali vera tobe como gati yes Igo Brighton no wata kubuli kondo wanzi wicha se evangelist pastor. Yes. Yes, an evangelist pastor. Yes. Lakini ndo muntu raro ndabetiringa na keteli ukumi sana. Ngaki abantu bali bakoreta mangana yo ukumia they were not after titles. Igo no kweli ki no ndangalie liki is enough. Jesus. Igwa Jesus. Deft. Ibori ale pastor ngona kumuli elimondi lina ngotambuka toro mwaka 2022 yes kwani turase bochori obone wenzi ibuna liba eganisa liba kali kanisa ndiria sisiasi yego chikosi osino kimuraga nino no mole pakoreke amen kwa boli swali ya ngoira na maega elimo ngina liya mutu ngina mangana ki abantu abange osaba pastor abange aba pastor abange chinsa chinde ndire bakomisiridi lakini ntagete ko gotebiga inje netuka no mwana siasa buna kwarore kanisa eri ya neriga aichengo charororo tindiko motenga kwirire chikura yongo tebanga ngugusabira ogwanja kwa Nyasaye gokoreke number 1 ndegerera buya Brighton yo igo ngusaba ogwanja kwa Nyasaye gokoreke egekogera nonyekero Samueli agotumwa gochese nyumba ya chese igatebeti ngukubeka okubugoria amaguta onyoro oria gugwera nero mura tajiti kuligire lisura gose ko batenga nyarebe egire ntekemo egintu kindi gya kabere ekanisa nero ekuru mwereke ontagete kogote ai matuka magega nonyina sebuku abarayi abange go bare ko anointed nabakwa maguta bamana ko so uburai lakini rero asingi ncho kweburuka ni kuabuchire barai abambali kororekana nakiko erense korera nakiga kwa erense korera bandi iki direction chinyinge chikuru ase kanisa na ande kanisa naro na abayiga abasoma bamonene naro batenenere ekene kiri Kenya sae ankonseteri korera igo minute kauli yangu igo minute gatebanga abantu batenene amo omarembe nabo kwene kigwa sense to ya Kenya yes na ande utenga ki okona kukuru gwanja kwa Nyasaye tali ogwanja kwa Brighton goso kwa sana na mangena abuga tano jo kuhura misali yebiro yes kande bagote kande omwakonde bona omwakonde aro na maene na maene nga Nyasaye wono na changa nchiri chinga kichinyinge matuka mange linalugwa pare tukuru Nairobi mono ni maetrande Brighton ura ndigiri sana matuka mange nga kyo koroika se TV yetu Ndizi TV lakini ukona kwa ngo wanja kwa Nyasaye ngatika tiganyikerera yake lakini matuka ande kuchimotu tindiko nyoruna nedageka ninde no amangana na mangaro ni manyete obwata amangana mango tegete tusange ntutagete to motivate abantu baitu asobo ase ensibuna yaikire ase torochi na aralia ro wanje kwa Nyasaye lakini birombi toke
Mbia mona so goika station yetu ya Ndizi TV na ndio kuareganetie ngakiende. Amen. Omwanjo muri gesali ebiro bikomyo kamana nande ndo endete kwarigania kera biko chikomyo kamana tujuko ikero mwaka omoya 2022 nande naitu ndo kotira ni maga nande ndo ndisike bosie sali omwaka oyiro na merongo kebere nibet igo tuwa kirembe bana so gachora Ndizi TV nero kwansumo gusi esatoga yodiri duria Jumatatu mpaka toikiri tukulia Ijumaa nande gatonyora itukulia Jumatatu asomoro bebu Ensakia ime ya Ndizi TV nero obwansumo gusigo koire dibagari abene injini family yane okuganirie omwaka moya kwa magendero na wonya algo gusiniwa mwana na inchaba igongireri bageri kubatakera happy new year 2022 nchengoro kwa Sara Nyarangi Ontita na inchebo igo Evangelist Eric Oira gukuganiria omwaka moya womorembe na inde ngukuaregania ase kanisa iliku arora alitwa korokia se TV nimbwate kesha ya lero botuko yogotambuka omwaka ase ekanisa lirange yonsari dispensary no erensari na kwareganiri ime ya nyamache tutambuka omwaka monaye nande mambi tokore ipada monaye ase nchigo chako omwaka tigo mona basenie thank you boygo ne producer yitu John Kibati nera go baganiri muhenzi omwaka moya asante biruna niga basabiri munyarimo gutwara omwaka bwa tomorembe tajitiga igomete producer itero nera ngora nera gotobeka aba atubebiringa tubainyoringa nera tarabeba asomurubiri bwensakia twabatakire omwaka moya o 2022 korende tutarasoka Evangelist katasoka no muziki yando godera togosoka no ele driver ya no yonde nera akumiringa ki atuamotika Dennis nero maganirie happy new year amen happy new year basi basi Narosire gusanga indagerane chingurwe narosire gusanga indagerane chingurwe koira nande gocha setata koira nande gocha setata narosire gusanga indagerane chingurwe narosire gusanga indagerane chingurwe koira nande gocha setata
TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakubonikira ndekerene nagokurengera chibice chinkiya nabwigo chinkeno nukukigima nabwogotonyora asorogonko bwogusi niji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigogotonyora asite koda ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TV. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turinikirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Kero monto nabwatu muganoye kurwe iboretwe goikabono. Korende ngero igentekemo kegwatanana omugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubiriyo no kurbugo sigita guchase omontonde erionere amanye gwetoma gwekebrenko byigoro. Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio nagwisaransa n'abantu ao iryogo korentera emegano yabo kera ritukurie Juma chinsa ibere chabutuko nabuigo mwiroro ritukulie Jumapili chinsa isano nesato ugoika chinsa kianda imeya Ndizi TV. Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga. Uraiya. Chingi gikero cy'umugusi n'umurobyo w'igikoro cy'umugusi uyore nekirenga ikigukomanya chimbwe cy'umugusi chinyencho chinsoni amunoboroso bw'omunyagitinga yo bakomanye nagiango era abana bamura bakabegirwa service egesara tekyomungo muga kabachegesa muga konya kubateye manganayo no mungina nero karansa nabanga ari nyumba manya saba karansite nero bakomya bayiseke abaganga abari kunyara barasemeino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransire n'abamanyi b'ikigusi iriwo kunyoria kugosemia nagukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokuriga mange tokwana mange kera togukwanira igoro ye chingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kera ritukulia la misi chinsa ibiri chabutuko na boigo mwiroro ritukulia Juma chinsa isano na ibiri nejideke kumne isano chia mugaso setunde baba ngae tenga kiritoke moiwe sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengerelio kyo gikubikira umupia yaunchuka nakoba ubunchoreria ububokororekana asumurubilyo bwesabaria y'ubunchoreria nigo tukwimanya amange iguru cyugo chako ubunchoreria koremereria nabuigo kumanya ebitango bidia biraroro boigo nigo tukwigira iguru yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro ubunchoreria bwibirenko bigoro mwancho mulina kwaria ririme yo murubiri bwesabari yo bonchiri murubiri kwa yetu na inche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirarituko rya lamisi enseye muninsu ya maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano nibiri n'ikidegeka 15 chia mugaso imeya Ndizi TV. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Omurubiri okubwatya nigo kurigererwa n'ebigori byonsi. Power is not a birthright. It's earned with teeth and claws and sacrifice.
Savagery wins wars. If you're strong enough to seize it, this new kingdom will be yours.